Before I am going to deliver my speaking, let's thank to Allah who has given us the amazing and blessing until came together in this beautiful place. And never forget to send salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah to Islamiyah. Okay, ladies and gentlemen. Nampak mi? Nampak? Nampak tiga buah lé bati urino bahasa Inggris mandum buah apa tu? Buat langkah yang pertama, senantiasa geutanyoe pujoe Po teu Allah Jalla Jalalun, nyang mana oleh Allah bak malam nyang berbahagia raya nyoe ka geubri keu geutanyoe bermacam-macam nikmat. Di antara laén Allah Taala ka geubri nikmat keu geutanyoe, yaitu nikmat ka geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geujadikan geutanyoe menjadi umat Muhammad. Han tamong syurga umat-umat nyang laén, sigohlom umat Muhammad lah nyang pertama nantinya nyang awai tamong syurga. Maka geutanyoe mi han geubri yö han tamong syurga. Insya Allah geutanyoe mandum tamong syurga. Pajan tamong Teungku? Oh lheueh geutot lam neuraka. Tameurok hi teuh si geutot-tot ilée. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, geutanyoe mandum beusapat deungon Nabi singoh dalam syurga. Kemudian Allah Taala ka geubri lom keu geutanyoe dilikot nibak nyan nikmat iman dan nikmat Islam. Dengan adanya nikmat iman, kita mengimani adanya Allah Subhanahu wa Taala. Dengan adanya nikmat iman, kita percaya ada nantinya hari kiamat, di mana hari Allah Taala akan memberikan kepada kita, dikala kita melakukan kebaikan, Allah akan memberikan buku yang terbaik kepada kita. Dan Allah Taala telah memberikan nikmat Islam. Dengan na nikmat Islam, uroe nyoe geutanyoe ka talakukan ibadah melalui syariat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Taala pula ka geubri keu geutanyoe nikmat kesehatan dan kesempatan, sehingga geutanyoe ka dapat tahadiri bak teumpat nyang mulia nyoe, guna dan maksud lé geutanyoe taikuti saboh agenda, yaitu memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Taala ka geubri nikmat keu geutanyoe, nikmat kesempatan dan kesehatan. Karena nikmat kesehatan dan kesempatan fursatan ghaliyah, kesempatan yang begitu luar biasa. Sehingga di dalam kitab dijelaskan ada dua nikmat. Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nasi, as-sihhatu wal faraghu. Ada dua boh nikmat manusia sering melupakan nikmat tersebut. Nikmat yang pertama, nikmat sehat. Alhamdulillah, dengan izin Allah, geutanyoe geubri nikmat sehat lé Allah bak malam nyoe ka dapat tahadir keunoe teumpat nyang mulia raya nyoe. Tatinggalkan aktivitas, droeneuh ureueng inong ka neuduek di bawah, nyang di mana droeneuh ureueng inong adalah seubeutôi jih teumpat nyang paleng layak droeneuh, sabab droeneuh ratu. Tapi lakée meu'ah, mungkin panitia tidak sanggup menyediakan tempat yang mewah, tapi neutem tinggalkan rumoh untuk neujak hadir keunoe kon nak kalon teungku. Teungku pun neukalon si itam. Memang hana dawa, ilong tinggai di Aluek Ie Putéh. Ie sagai putéh, ureueng itam. Tapi itam-itam lôn itam boh salak, walaupun itam ramé janda galak. Hai geutanyoe nyang janda, muda nyang gadih hai deuh-deuh urusan tu. Mang-mang blah manyam jinoe. 20 manyam, tayue tagun bu, angoh. Bukai lé enteuk tapeugah tanya. Maka nikmat Allah berikan kepada kita, nikmat nyang toh, nikmat sehat. Maka neupeugah lé Nabi dua boh nikmat kebanyakan manusia melupakan. Nikmat pertama, nikmat sehat. Alhamdulillah, geutanyoe mantong geubri sehat lé Allah. Mantong ék talakukan ibadah. Tapi bayangkan saudara-saudara kita hari ini yang sakit bak rumoh sakit, mereka ingin beribadah sama lagée geutanyoe, tapi apalah daya mereka dalam keadaan sakit. Geutanyoe bak malam nyoe geubri sehat lé Allah, alhamdulillah. Yang kedua, nikmatul faragh, nikmat waktu yang luas Allah berikan kepada kita. Watée luwah geubri lé Allah keu geutanyoe, Teungku. Bayangkan saudara kita yang ada di Palestina hari ini. Mereka ingin beribadah di tempat mereka sendiri. Masjidil Aqsa, kiblat umat Islam pertama sebelum Ka'bah Baitullah, hari ini dikecam oleh antek-antek Israel laknatillah, dibom, Teungku. Mereka ingin solat di masjidnya, tapi dilarang. Soe beuhe seumayang, iboh bom, Teungku, lé antek-antek Yahudi Israel laknatillah. Alhamdulillah, geutanyoe rakyat Aceh, bangsa Aceh, geubri lé Allah Ta'ala watée nyang luwah, di mana pun kita beribadah, tidak ada orang yang larang. Hawa taneuk seumayang bak masjid inoe, silahkan, tidak ada yang larang. Taneuk seumayang bak Masjid Baiturrahman di Banda Aceh, silahkan. Hana lom ureuëng larang, Teungku, kita beribadah kepada Allah. Maka watée luwah tolong jaga baik-baik. Aceh hari ini telah terjadi perdamaian antara Republik Indonesia dengan Gerakan Aceh Merdeka. Ka damé GAM ngon teuntra, ka meumat-mat jaroe, 19 thon Aceh damé, Teungku. 19 thon sudah Aceh sudah damé. Hari ini ke mana pun kita pergi bebas, Teungku. Hana lé awak tanyong KTP, Teungku. Mambrokon tajak 5 minit, prip! Mana KTP? Keudong lé tepak bak awaknyan nyoe. Tapi hari ini Aceh sudah aman, Teungku. Hari ini Aceh sudah aman. Maka dikala geubri watée luwah, Teungku, pergunakan sebaik mungkin sebelum datang waktu sempit kepada kita. Neu-eu mi watée masa konflik mi. Ci neukalon watée masa konflik lam thon-thon 2000, thon 99, bagaimana rakyat Aceh, Teungku, sengsara yang mereka rasakan. Geutanyoe, Teungku, ureuëng Teupin Siron kiban tanyoe sengsara. Lakoe geutanyoe, Teungku, mi, lakoe geutanyoe watée masa konflik kon sering i rumoh kah? Nyan sering i rumoh. Sering i rumoh, neu ureuëng jameun ramé aneuk ko. Nyoe ko, ureuëng jameun cukup ramé-ramé aneuk. Pakon lakoe i rumoh sabe ko. Lawét nyoe, Teungku, lakée meuah, lakoe hana lé i rumoh ko. Meugreb keudeubiet, meugreb sigoe teuk ko lom. Hana lé, Teungku. Aceh sudah damai, Teungku. Jameun ék hana jijatoh ko. Ureuëng agam jameun watée masa konflik meu-ék hana jijatoh. Poh 3 malam geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ôk. Hai ôk." Geukheun lé peurumoh, "Hai ôk hai." Hai tabah hana lé hôi sayang. Peue sayang dah. Awai phom-phom kawin, my heart. I love you. Jinoe pane hai ôk aju. Hai ôk. Geuteupeue lé peurumoh, "Hai ôk hai." Kheun lé lakoe, "Keu." Putra neupeugah. Putra neupeugah. Putra, sakét ék ku hai. Man sakét ék pakon hana troh. Jeuem ka poh 3 malam, Teungku. Watée masa konflik. Aku jeuet treun. Awak bajée ijo cukôp jayu. Pat tatoh teuma. Geukheun lé peurumoh, "Alah hai lakoe bangai. Ék hana pat toh, neutoh lam langkanon." Lakoe peurumoh pih ulok baju. Ka neutoh lam langkanon, geukheun bak peurumoh, "Ai, bék mulok, beutôi pat lé tatoh, teungku brat sakét." "Alah hai lakoe bangai, ka neutoh lam keureutah." Geukheun lé lakoe, "Nyoe cit." Geutoh lam keureutah, óh lheueh geutoh, lheueh geurhah dumpeue-dumpeue, geucok ék, geucok meugeumat teuk. Geumat, geuwét, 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 geukheun bak lakoe, "Hai ôk, nyoe ho kumé." Geukheun lom lé peurumoh, "Hai lakoe bangai, ka neucok neucruk u luwa keudeh." Geubuka jeulang, wii, u luwa geucruk, meukumat dicok bak limeng Kak Ni ko. Ban meukumat cok bak limeng Kak Ni, Kak Ni poh-poh 7, gak tagong kuah asam keueng geupot boh limeng. Ban geu-eu lam keureutah, putra meugantung. Geumat bak punggong bacut. Teuingat geuh Kak Ni, peue adé Kak na. Ban geubuka, "La ilaha illallah, rupa jih adé Bang Lah." Maka Teungku, itulah masa terjadi masa konflik, Teungku. Aceh, uroe nyoe ka aman, Teungku. Ngon polisi ka duek-duek keudroe, Teungku. Ka aman, jameun beuna jeuet duek nyan, tapi pak keudroe tu. Oke, maaf, Pak. Saya minta maaf, Pak. Saya sebulan sekali isi kajian di Polres Aceh Utara, Pak. Saya ada orang dalam, Pak, nggak jadi masalah. Oke, maaf, Pak. Jinoe ka aman, Teungku. Bahkan lôn ramé ngon polisi, Pak. Dan razia pih aman, hantom idrop, Pak. Alhamdulillah, hantom idrop. Bahkan tanggai 7 nyoe instruksi dari Polres Aceh Utara. Dari tanggai 9 pun razia, dari tanggal 14 sampai tanggal 27, tolong siapkan STNK-nya, nyang maté uroh ju. Nyang hana SIM, peugöt SIM ju. Bèk meuramah tu. Nyoe amanah awaknyan ka lôn peugah. Ha, beutôi, Pak, kah? Ha, ni awaknyan beutôi nyang gok, ya. Alhamdulillah, hari ini kita aman, maka pergunakan waktu yang diberikan oleh Allah, waktu yang luas. Alhamdulillah. Kemudian, salat dan salam geutanyoe alamatkan kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian, dan kepada para tabi'in dan tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar selaku sirajam munira, sebagai lampu di dalam kegelapan, bagaikan pedang di dalam pertempuran. Laulal ulama annasu kal bahaim. Andai kata manusia tiada ulama di tengah-tengahnya, maka manusia tersebut bagaikan binatang ternak, Teungku. Aceh hari ini dalam keadaan berduka. Seseorang ulama Aceh, yaitu almarhum, Allahumma yarham, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Ayah di Jeunieb, Tusop, ka neuwoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai kata beliau hana neuwoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, gohlom trok ajai, mungkin beliau akan menjadi wakil daripada Gubernur Aceh mendampingi Om Bus. Maka meninggai ulama, mautul alim, mautul alam. Meninggalnya ulama adalah musibah terbesar kepada kita orang yang awam. Maté Pak Geuchik. Kemah cit. Maté Pak Geuchik malam nyoe, singoh na ureuëng hantoe. Soe hantoe? Awak nyoe Pak ngilikoi, Pak Geuchik, kai preh-preh. Nah, nyang duek pajan maté Geuchik, pajan pun maté baru geupeuék. Kan baru 2 bulan Geuchik, kan baru ban maté. Kullu jadid lazid, setiap yang baru itu semua enak, Pak. Kullu jadid lazid, setiap yang baru itu pasti enak. Geuchik baru mangat, Teungku. Teungku Imum pih Teungku Imum baru mangat, Teungku. Dumpeue mangat. Adak tameukawen deungon baru ka mangat, Teungku. Neu, kullu jadid lazid, setiap yang baru itu enak. Meuninggai Geuchik malam nyoe. Geutanyoe mandum na gantoe singoh. Meuninggai Teungku Imum, payah bacut. Meuninggai Teungku Imum hana ureuëng gantoe. Meuninggai Abdi Walid meuninggai, hana ureuëng gantoe. Payah. Sabab geutanyoe mandum maté. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, Pak Geuchik. Ha, nyoe wak nyoe, wak nyoe. Nyoe wak nyoe, nyoe, ilôn hana kupeugah. Teungku Imum. Ha, wak nyoe. Tadi preh-preh tu. Tuha peuet. Ha. Walid. Nyang meukat kacang. Nyang dakwah. Habéh. Hai trok bak dakwah ka maté beuralom. Maka geutanyoe mandum maté teuh. Tapi meninggalnya ulama adalah kegelapan yang kita rasakan. Maka bék na reuncana-reuncana teunak ula. Bék beungéh-beungéh keu pimpinan-pimpinan dayah, keu teungku-teungku bék beungéh. Pakon? Lam kitab Nasaihul Ibad karangan Nawawi Umar Al-Bantani dijelaskan, ureuëng nyang beungéh-beungéh keu ulama, nyang benci terhadap ulama, tidak mau mendengarkan nasihat ulama, akan diturunkan tiga bala kepada mereka. Bala pertama dikirimkan oleh Allah pemimpin yang zalim. Geukirém peumimpin nyang zalim. Ka trok mi bak geutanyoe. Peumimpin nyang zalim ka trok bak geutanyoe. Pemimpin yang memikirkan tentang perut pribadinya, pemimpin yang memikirkan tentang keluarganya, pemimpin yang memikirkan tentang satu kelompoknya tanpa memikirkan kemaslahatan ummah. Ka trok mi? Ka trok? Yang kedua, geukirém bala nyang keudua lé Allah keu ureuëng beungéh-beungéh keu ulama, peue teuma teungku? Yang kedua, Allah akan cabutkan keberkahan rezeki yang ada pada dirinya. Geucok keberkahan rezeki, kon hana geubri rezeki. Geucabot lé Allah Taala keberkahan rezeki. Nyang keulhée nyang sangat dikhawatirkan, yakhrujuna fid dunya bighairil iman. teubiet daripada agama Allah, maté geutanyoe dalam keadaan su'il khatimah, kon husnul khatimah. Nyan nyang paleng yo teuh. Maté geutanyoe geupeukreueh lidah lé Allah. Kok yo teuh mi. Maté geutanyoe geupeukreueh lidah lé Allah. Cukôp yo teuh. Geujak teungku imum geupeutalkin bak punyueng teuh, "La ilaha illallah." Beungéh teuh keu teungku imum, beungéh teuh keu abati, beungéh teuh keu pimpinan-pimpinan dayah, geupeukreueh lidah lé Allah. Hanjeuet takheun kalimah la ilaha illallah. Putra cit teubiet su lam babah. Oh. Geukheun lé teungku imum, "Peue ok ma keuh?" Igoe ka biet-biet dari kah mantong ok. Geukheun lom lé teungku imum, "La ilaha illallah." Iteubiet su lam babah. Oh. Tanyong lé teungku imum kiban, jadeh maté peue na kah? Oh, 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 ka bunoe, ka tampang ngon kupiah keuh tu. Maka lé dia, gai, Pak. Maka lé geutanyoe ko beucinta keu ulama. Kemudian, ta'zim wal ikram yang mulia kepada Walid selaku gurée geutanyoe bersama, dan meulakée bak Allah Walid beugeubri sehat lé Allah Subhanahu wa Taala, beuék geubimbing aneuëk geutanyoe menuju jalan ridha Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang mulia kepada pimpinan-pimpinan dayah ataupun pimpinan-pimpinan balée beuet nyang na di gampông nyoe atawa nyang na di sekitarnya nyang hadir bak malam nyang berbahagia raya nyoe. Kemudian yang mulia, nyoe neupinah aneuk miet nyoe dah. Nyak, kajak bak kulah dia lah. Ya, pinah, pinah, ya. Ha, keudeh, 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 ya. Keudeh. Jeuet poh aneuk miet gampông nyoe, Pak Keuchik. Ha. Kan, ya. Keudeh, ya, apa? Ateuk jak lom, apa? Ateuk geubagi BLT, dia nama tu. Keungkai lé. Yang mulia kepada Teungku Keuchik, alhamdulillah, dan meulakée bak Allah Teungku Keuchik beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Pak Keuchik, oh na. Ureuëng nyang awai tamong syeuruga. Na neuteuho Pak Keuchik? Ureuëng nyang awai tamong syeuruga adalah Pak Keuchik. Nyang ureuëng awai tamong syeuruga. Meutuléh di dalam kitab bahwasanya tujoh boh golongan manusia yang akan mendapatkan naungan daripada naungan Rasulullah singoh uroe kiamat, meuteumé yue payong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, imamun adil, pemimpin-pemimpin yang adil. Itulah Pak Keuchik. Ureuëng nyang awai tamong syeuruga. Dan ureuëng nyang awai tamong neuraka, soe? Oh, ilôn hana peugah. Abang meuramah meunyoe tapeugah malam nyoe hana empat jok seudeukah aku. Ka, tameulakée bak Allah, Keuchik geutanyoe beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Memang ko sehat kan? Sehat luar biasa. Tameulakée bak Allah, Pak Keuchik beusehat. Lôn bangga, lôn kalon meunoe Pak Keuchik watée geusantun aneuk yatim gagah ureuëng ku. Luar biasa, tameulakée bak Allah beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang mulia kepada Abu Imum, tameulakée bak Allah Abu Imum beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, beu geubimbing geutanyoe masyarakat menuju ridhanya Allah. Kemudian yang mulia kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di gampông nyoe. Kemudian yang mulia kepada aneuk muda, ketua pemuda dan pemudinya harapan bangsa. Hai aneuk muda, himmatur rijal tasqutul jibal. Semangatnya anak muda dapat menghancurkan gunung yang tinggi. Gata aneuk muda, beulagée u muda, ie jih maméh asoe jih meurasa. Gata aneuk muda, bék lagée u groh, ie jih bék cueng asoe payah boh. Lôn meurasa bangga lôn kalon teungku persatuan aneuk muda gampông nyoe Teupin Siron luar biasa. Bunoe ban trok lôn mantong kawai luar biasa lagée trok Jokowi ku. Luar biasa kawai teungku, ikung, mina, mina, pak mang, mina, mina, mina. Mina, mina, sipak ka uma ka, mina, mina, mina. Ka trok gurée, ka trok gurée, ka trok gurée, mina, mina, mina. I pinah teungku moto, pinah, pinah, pinah. Ureuëng-ureuëng ka keucang gisa ku. Ka trok gurée, keu pulang na keunong até sapo-sapo nyan bangga that. Nyan hohong jak, "Kiban, kiban, ka rukok, rukok, rukok." Nyan. Nyan nyang keunong até ho ka. Nyan beureh that kurang sui. Horo, rolling, rolling, rolling. Lagée mata prang jameun. Jameun dijak mat nunggu dikoi poh. Nyoe jinoe meurupah-rupah mat. Ka ikheun lah takée mat siat aneuk hi. Dak kheun lam sampéng, "Kacok foto aneuk hi, kacok foto." Luar biasa, lôn kalon persatuan luar biasa. Ban trok teungku bunoe ma desya ngon lôn teungku, balek-balek jaroe seumayang Isya tan lagi. Hai maksud jih hana seumayang Isya, kon hana seumayang Isya, enteuk seumayang awak nyan. Bèk tapeugah geutanyoe, nyan lagèe-lagèe nyoe peulai aneuk muda teungku. Bèk peupungo-pungo droe aneuk muda. Nyoe aneuk muda geutanyoe mandum sehat nyoe, malam nyoe sehat singoh. Nyoe lôn kalon aneuk muda nyoe sehat, nyang keunong topi, nyang keunong tah, keunong bak daku. Memang luar biasa. Memang lôn bangga lôn kalon memang persatuan ngon aneuk muda cipai bak jalan bak idong aneuk muda. Ngon mamat HP. Ha, luar biasa. Tameulakèe bak Allah aneuk muda. Hai aneuk muda, himmatur rijal tasqutul jibal. Semangatnya anak muda dapat menghancurkan gunung yang tinggi. Maka gata aneuk muda beuseumangat. Malam nyoe lôn kalon seumangat luar biasa. Presiden Republik Indonesia yang pertama, Bapak Insinyur Soekarno, di dalam Sumpah Pemuda pernah mengatakan, "Hai pemuda, kirimkan kepadaku 10 pemuda, akan kugoyangkan Indonesia." Nyang trok tujoh droe, lhèe droe teuk hana ija. Maka lagèe nyoe keujadian Indonesia bak geutanyoe teungku uroe nyoe. Hai ya Presiden Jokowi, kirimkan kepadaku satu pemuda, akan kujadikan dia wakil presiden. Alhamdulillah, trok hajat Pak Jokowi nyoe. Ka jeuet keu aneuk keu wakil presiden Bapak Prabowo. Alhamdulillah. Maka gata aneuk muda seumangat luar biasa. Nah, lagèe nyoe peureulèe aneuk muda nyoe. Nyoe lagèe nyoe peugöt acara nyoe, nyang peugöt panggong nyoe aneuk muda nyoe. Han lheueh panggong nyoe apabila hana keureuja sama ureueng tuha ngon aneuk muda. Nyoe panggong nyoe otomatis aneuk muda nyang peugöt teungku. Nyoe roh ureueng tuha lakèe mah duek-duek retak teungku imum, hai lé. Geumat rata hai lé. Kheun bak ngon geuh bang lah neucok iroh, han geumat iroh, roh maté. Tapi aneuk muda seumangat ipeuduek lampu-lampu blek-blek na foto lôn lom. La ilaha illallah. Ganteng bak foto kah? Maka jih bak foto gata nyang muda-muda, bak foto jangan terpengaruh. Gata nyang muda-muda meunyoe na rencana mita dara baru, bèk kalon bak foto profil Facebook meuramah. Bèk kalon, enteuk tapeugah, insya Allah. Kiban cara piléh dara baru dalam agama. Maka alhamdulillah aneuk muda luar biasa. Kemudian yang mulia kepada seluruh kaum mak dan kaum ayah yang luar biasa senantiasa yang hadir bak malam yang berbahagia raya nyoe. Kemudian yang lôn cintai kepada aneuk-aneuk lôn tuan, para-para thalabah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan yang mulia kepada Teungku MC, Teungku protokol nyang ka geuprotokoli nan ulôn tuan, yang mulia kepada Teungku sound system, kepada Teungku sound yang ka neusediakan sound yang begitu luar biasa. Mudah-mudahan Teungku sound sabe dalam lindungan Allah, beuseuhat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Droeneuh Teungku sound jihad di jalan Allah. Idroen hana tuwah dakwah, na sound ngon dakwah. Singoh geuhôi lé malaikat. Geukheun lé malaikat, "Soe dakwah baroesa lam thon 2024 di Teupin Siron?" Beudôh lôn, "Lôn!" "Tupok thon." Ya, itu nyang thon aku. Nah, droeneuh nyang thon, insya Allah. Jihad di jalan Allah. Até woe bi amplop lôn teuk. Tapi tubai tetap lôn lah. Gengkai lé. Droeneuh teunang mantong. Nyoe ka jeuet, nyoe bèk lé neusetel lé thon, bèk lé neusetel, nyoe kapah. Ka jeuet minah, minah. Gengkai lé. Ka. Alhamdulillah. Kemudian, yang mulia dan yang terhormat kepada ureueng-ureueng meukat bak jalan, nyang hanjeuet tamong keunoe dalam, mudah-mudahan nyang neumeukat-meukat bak jalan, nyang meukat kacang, nyang meukat jagong, meukat marang kapeue nyang droeneuh meukat, mudah-mudahan dagangan ureueng droeneuh beuhabéh neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena ureueng paleng awai jak bak dakwah ureueng meukat ko. Ureueng paleng awai jak bak dakwah ureueng meukat. Dan ureueng nyang teulat woe dakwah juga ureueng meukat. Dan nyang hana deungoe dakwah juga ureueng meukat ko. Maka mudah-mudahan nyang meukat-meukat bak jalan beumudah rezeki geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe malam nyoe Pak Geuchik mangat dakwah. Meunyoe daerah Pidie Pak Geuchik lakée meuah. Nyoe ikeue-ikeue geutanyoe meukat Pak Geuchik. Ikeue geutanyoe ju teungoh dakwah. Kacang, kacang, kacang. Kacang, kacang, kacang. Iwek-wek meukat kacang Pak Geuchik. Teungoh tanyoe dakwah meukat ranu, ranu, ranu. Teungoh tanyoe dakwah meukat boh puyôh Pak Geuchik. Boh piôh, boh piôh, boh piôh. Boh piôh geumeukat cit. Untông gét akai piôh hana meukat boh gobnyan. Nyoe hai. Tapi alhamdulillah malam nyoe luar biasa, dakwah malam nyoe hana ganggu. Dan kepada seluruh, dan kepada yang mulia, kepada qari geutanyoe nyang beuet saat nyoe luar biasa. Mudah-mudahan sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang baca kasidah, aneuk geutanyoe nyang baca kasidah sunya luar biasa. Alhamdulillah, nyan bangga teuh. Tanyoe mak na aneuk lagée nyan bangga teuh. Pakon? Beuhôi, ni ék roh neujak mat miet. Tapi aneuk geutanyoe mat miet teungku luar biasa beuhôi. Nyan lagée nyan peureulée teungku aneuk didik ilmu agama beuhôi, insya Allah. Peureulée beujeuet baca Al-Quran, bék malée teuh. Na aneuk baroesa keujadian teungku kobra malée teuh. Tapeuék keu peumimpin keu beuet hanjeuet. Hana tateupeue teungku. Tapi lagée nyoe nyang beuet saat nyoe luar biasa, gét that roh geubeuet teungku, alhamdulillah. Mungkin kon hanjeuet geubeuet, mungkin mata hana gét paih lé teungku. Maka alhamdulillah, nyoe didik aneuk geutanyoe beujeuet beuet teungku. Luar biasa. Nyan gampông-gampông aneuk geutanyoe. Beuna peugét perlombaan-perlombaan bak Geuchik droen, Geuchik Barô. Tho keue peugét lomba. Lomba azan. Bék keu aneuk miet, keu yah aneuk miet. Peugét lomba, nyan aneuk muda, nyan tugaih kah. Keudua pemuda peugét lomba. Lomba azan keu ureuëng tuha sigoe. Lomba azan keu ureuëng tuha, malam singoh lomba peuratéb aneuk miet. Malam singoh lomba lom cerdas cermat ureuëng tuha ku. Bék aneuk miet, aneuk miet ka biasa ku. Ureuëng tuha. Oke, baiklah. Malam nyoe lomba azan. Oke, nomor urutan yang pertama yang dipegang oleh Bang Mae. Jai Bang Mae. Paapku. Tam ramah ke. Meulintée di keue iduek. Peurumoh pipa iduek, cit peurumoh jangan jeulaih sagai. Cit turong cit ka iduek, nyek-nyek dan tu. Alahum tatéh cuma kai hôi. Mamba ku ingat sijuta. Allah, Allahu Ta'ala. Phon-phon kon ka meuramang. Maka téh, téh, téh. Pakon teungku, peureulée azan teungku. Peureulée jeuet keu azan. Ka hana taazan bak masjid teungku. Ka hana taazan bak meunasah. Lahé aneuk miet sunnah azan. Lahé aneuk miet nyang muda-muda nyang ka meukeuluwarga, na sinyak azan beujeuet. Beumuphom. Lahé aneuk miet, "Uwa, uwa, uwa." Geuhôi lé imam bidan. "Hai oh, sinyak ka lahé, ka azan oh." Tanyoe deungon teupie rukok. Oh ma, yo azan paih that. Meuseujid pih han geubi azan. Talakée ngon imum han geubi azan, meuseujid nyoe paih that bak sinyak aju. Aneuk miet bak lahé pih nyoe ku. Beu pluek kuang ku. Yok-yok aju, oh ma, bereh, ya. Peuduek aju bak punyueng. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ieu aneuk miet hana goyang lé ku. Teugleng aneuk miet. Pane teugleng burtoh punyueng nyoe. Iji pane tak transu azan bak aneuk miet bak lahé nyoe. Ka tamusah ji nyoe. Maka peureulée nyoe. Beujeuet geutanyoe azan. Lomba azan. Malam singoh ka lomba cerdas cermat. Baiklah, malam nyoe lomba cerdas cermat. Ada dua boh kelompok. Kelompok pertama, kelompok A, ada Kak Nabon. Di samping Kak Nabon, ada Kak Mala. Di samping Kak Mala, na Kak Ti. Bangga teuh, lomba cerdas cermat. Lomba peuratéb aneuk miet teungku. Lala. Mama jameun geupeuratéb aneuk miet teungku. Hana lom ayeuen listrik. Uroe nyoe ayeuen listrik teungku. Ilôn dua boh ayeuen listrik di rumoh. Dua boh sinyak, ma aneuk miet peurabot, muphom keudroe. Hana lé ayeuen-ayeuen teungku, tinggai teugon, tit teugon. Goyang keudroe ayeuen, yok-yok keudroe teungku. Jameun nek-nek geutanyoe peuratéb teungku, "La ilaha illallah." Beumeutuwah sibijéh mata, taéh laju beurijang-rijang, taéh sayang lam ayeuen ijah illallah, la ilaha illallah. Kalimah thaibah beukai tamaté, haiek takheun ka deungon lidah. Allah, Allah ingat lam haté, ha illallah. Deungon aneuk miet meuphé-phé mi. Mama, mama, 2024 boh pané lom mi. Cok aneuk tiek daya. Eh, ju. Batat lagée yah kika. Sabab asai ka batat aneuk miet, teutap yah salah, Teungku. Cit lagèe nyan ureueng inong, cit lagèe nyan geupeugah lé Allah Taala, Teungku. Éh ju, batat lagèe yah keuh. Cok ayah Nabi. हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। Aneuk laén. क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, ज़िंदगी अब तुम ही हो। तेरे बिन मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। Di aneuk asai ka lagu India ni kata, "Hoi, blek-blek," arti cit hana teupeu tanyoe ku. Hana teupeu arti. Ka kheun ju, tanyoe sabab peue-peue na kheun ku. Arti hana teupeu, padahai arti jih, "Mak kah, yah kah, sama pungo, kah ngon mak kah, beutôi, beutôi, beutôi pungo." Nyan arti ku. Tanyoe galak tu Teungku. Teungab ngon lagu nyan ka lagu laén lom. Cok ayah namiet lagu laén lom. Nyoe ie krueng tabeue. Putéh. Boh até gadôh. Hék ka lôn seutôt. Sunggoh sakét di ulu hati abang galau. Ka kupiôh dakwah kèe Meulayu. Mata mirah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Khalaqal insan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Teungab, teungab neuboh ka deungoe ma keuh. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Na meuri bangai mak geutanyoe. Bèk kheun keu mak bangai nyoe, boh. Bèk. Nyan Teungku mangat that ayat keu awaknyan Teungku. Sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. Ha, teungab. Ka deungoe yah gampang. Na nyang peugah jaroe keunoe, Pak Geuchik jak awai, bèk keunoe, bèk keunoe, bèk keunoe. Kan kai lé, kai lé. Neueu mi, hebat Teungku. Maka, lé geutanyoe Teungku. Na ratéb-ratéb aneuk miet lomba azan, insya Allah. Insya Allah. Göt gampông, ukeue akan tapeugöt Teungku, insya Allah. Nyoe malam nyoe luar biasa, na geusantun aneuk yatim bunoe, bangga teuh. Na geusantun aneuk yatim bangga. Pakon Teungku? Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Ana wa kafilul yatim hakadha fil jannah." Aku bersama orang yang menyantuni anak yatim bagaikan dua tanganku nantinya di syurga. Geutanyoe meupéh-péh bahô ngon Nabi Teungku. Gara-gara geutanyoe tasantuni aneuk yatim, meupéh-péh bahô ngon Rasulullah singoh lam syeuruga. Di dalam Al-Quran, bak juz nyang ke-30, Allah berfirman, "Bismillahirrahmanirrahim, ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Hai Muhammad, kamu tahu siapa pengkhianat agama, pendusta agama? "Fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Mereka-mereka yang tidak cinta terhadap anak yatim. "Wala yahudduna ala ta'amil miskin." Dan mereka-mereka yang tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Alhamdulillah, gampông Teupin Siron na geulakukan santun aneuk yatim luar biasa, Pak Geuchik. Bangga teuh di aneuk-aneuk yatim pih bangga, bai mak amplop ipot-pot droe Teungku. Itreun u yup. Kheun mak ngon, "Ha, lôn na amplop." Kam dang na yah, kam doa meugah maté yah keuh. Meunyoe lakèe bak yah meugeubri dah. Lakèe ka bloe jagong meugeubri, ui lôn. Bangga itu. Pakon? Aneuk yatim nyoe tidak merasa dia tidak ada orang tuanya. Kita semua di sini orang tuanya. Pakon uroe nyoe aneuk jeuet ceumeucue? Pakon aneuk uroe nyoe brôk akai aneuk yatim? Pakon kebanyakan aneuk yatim brôk akai? Pakon? Satu hujahnya, alasannya karena kenapa? Kita manusia, geutanyoe ureueng gampông tidak mempedulikan terhadap aneuk yatim. Maka brôk akai awaknyan hana salah, pakon mereka tidak memiliki orang tua. Hari ini mereka banyak orang tuanya. Pak Geuchik, ayah, Teungku Imum, ayah, Sekdes, ayah, mandum aneuk yatim nyan, ayah, dia merasa terlindungi, Teungku. Bangga teuh ureueng malam nyoe na santunan aneuk yatim. Dan hana geupiléh-piléh lé Pak Geuchik nyang yatim, hana Pak Geuchik ka? Mandum meuteumé ka? Kon nyang tarima ka? Ha, ladôm na cit santun aneuk yatim mai lagak. Nyan saat trok rumoh jak santun. Hanjam poh 7 ka trok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pat kah Mariana? Buka pintoe Ibu Mariana. Waalaikumsalam. Oh, Bang Lah ko. Nyo, alhamdulillah. Bang Lah, alhamdulillah, na gadoh-gadoh, Abang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Si nyak ho? Na i likot. Nyak Bram. Nyak Bram, na Bang Lah ikeue, Bang? Gét jok. Pana alhamdulillah, na bacut sumbangan, na bacut. Alhamdulillah, geubri raseuki lé Allah, geujok. Prap, geusok amplop, geujok. Bak nyak Bram, mata, bak Mariana. Tapi malam nyoe hana, Teungku, nyang lagak, nyang hana lagak, mak tetap mandum geusantun aneuk yatim. Pakon mi? Nabi 2 bulan dalam kandungan. Hamala ummuhu syahraini, tufiyat abuhu Abdullah. 2 bulan Nabi dalam kandungan, wafat ayahnya Abdullah bin Abdul Muttalib. 2 buleuen mi. 2 buleuen Nabi dalam kandungan ibundanya Aminah. Nabi tidak pernah melihat wajah ayahnya. Maka sedih Nabi geukalon ureueng nyang hana sayang keu aneuk yatim, Teungku. Nabi 2 bulan dalam kandungan tidak pernah melihat wajah ayahnya bagaimana, tidak. Yatim-yatim aneuk geutanyoe ka na foto, Teungku. Yatim-yatim aneuk geutanyoe bèk raya foto geutanyoe meudipèk i rumoh, Teungku. Itanyong bak geutanyoe, "Mak, nyang bak foto nyan soe?" "Yah kah." "Man ho yah?" "Ka maté." "Pakon maté?" "Ipok lé moto." "Pakon ipok?" "Klo-klo mangen yah kah." Keuneuk tapeugah honda malam hana bimé, lampu hana, geutajo sigoe bloe kupi. "Ho keuh mak, ka maté." "Man nyan foto?" "An keuh nyan yah kah." Na pat tapeuleumah, na foto, Teungku. Nabi tidak. Maka Nabi cukup sayang ureueng nyang santun aneuk yatim. Insya Allah, gampông geutanyoe akan menjadi gampông baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, insya Allah. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe malam nyoe taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi, bunoe ban lheueh tapeugöt acara Maulid inoe mi kan? Na tameukhuri mi kan? Na tameukhuri? Alhamdulillah. Na tameukhuri. Nyan salah saboh bukti geutanyoe cinta terhadap Nabi Muhammad. Sayang teuh keu Nabi Muhammad, na tarayakan Maulid Nabi, na tapeugöt dike, malam juga dilanjutkan dengan dakwah dalam memperingati Maulid Nabi, luar biasa. Neupeugah lé Nabi, "Man a'zama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam," sibeurangkasoe nyang peumulia uroe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "kuntu syafi'an yaumal qiyamah," singoh ureueng nyan akan meuteumé syafaat uroe kiamat. Mi, na cinta neuh keu Nabi? Na sayang neuh keu Nabi? Lôn tanyong mi. Soe sayang neuh keu Nabi ngon keu lakoe? Kon bak kah, kutanyong bak ma ku. Soe sayang neuh keu Nabi ngon keu lakoe? Mandua. Neusayang keu lakoe. Neusayang keu lakoe, keu Nabi juga sayang mi. Di dalam kitab Uqudul Lujain, lam kitab Uqudul Lujain karangan Nawawi Umar Al-Bantani, halaman terakhir. Kana fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sungguh adalah bak masa Rasulullah. Kana, sungguh adalah na sidroe ureueng inong. Sidroe ureueng inong nyan sabe-sabe geuikot Rasulullah. Di mana ada pengajian Rasulullah, ureueng inong nyan sabe geujak. Ureueng inong nyan sabe geujak. Asai na pengajian Rasulullah, di mana ada pengajian Rasulullah, ureueng inong nyan geujak sabe. Tiba-tiba, bak saboh uroe, ureueng inong nyan Teungoh geuneuk jak bak pengajian Rasulullah, di teungoh-teungoh perjalanannya, ipagab lé sidroe aneuk muda. Ipagab lé sidroe aneuk muda, prap ipagab teungku. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ho neujak? Ho neujak?" "Lôn jak bak Rasulullah, pengajian Rasulullah Muhammad." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Na cinta keu Muhammad?" "Cinta lôn, sangat cinta keu Nabi Muhammad." "Soe cinta keu lakoe keu ngon Nabi Muhammad?" "Cinta aku keu Nabi." "Meunyoe beutôi cinta keu Nabi, tolong bukakan iqabnya, tolong bukakan cadarmu." Ureueng inong nyan pakai cadar, teungku. Iyue buka cadar. Sedangkan ureueng inong nyan geutham lé lakoe, "Dek, ho nyang gata jak, bèk kabuka iqab, bèk kabuka cadar. Meunyoe kabuka cadar, dosa kah ngon lôn. Han kupeuidin ureueng agam laén kalon wajah kah keucuali lôn sidroe. Tingat, meunyoe kubuka cadar meuramah ngon lakoe, meunyoe hana kubuka cadar, seolah-olah hana kucinta keu Nabi." Meuhai geupike ureueng inong nyan bak geupike-pike meugeubuka teuk cadar. Tingat geuh meunyoe ngon lakoe jeuet lakèe meu'ah deuh, meunyoe ngon Nabi ureueng bri syafaat lakoe pane hana jeulaih sagai lakoe lawét nyoe. Pakai bu idong. Tingat ureueng nyan. Maka meugeubuka teuk cadar, prap geubuka cadar. Di aneuk muda nyan bai eu sinong nyan cukup lagak. Pingsan teungku, meuninggai. Rubah, pingsan teungku. Pakon pingsan? Karena ureueng inong nyan cukup lagak that-that. Lagak that-that. Maka meunyoe lagak, lagak. Na lagak pakai that-that nyan cukup lagak. Lagak that-that. Maka sunnah geutanyoe ureueng inong meunyoe teugeudi lagak teuh that-that, pakai cadar. Bèk maté gob gara-gara geutanyoe. Nyoe ku, nyoe hana suah. Nyoe lagèe nyoe pak hana that-that. Nyoe lagak sagai. Hai taeu nyoe cit ka barang expired nyoe. Hai kau. Oke, maaf. Hai nyoe, hai ka kadar dewasa. Nyoe tapajoh, nyoe kuweh, mabuk tu. Nyoe lagèe nyoe. Alhamdulillah. Nyoe lagak sagai hana that-that. Dan sudah lam pakai cadar keu ureueng inong paling brok that-that. Nyoe hana brok that-that, brok na. Mah hana that-that. Nyang brok that-that sunnah pakai, nyang lagak that-that juga pakai iqab. Karena ureueng inong nyan lagak that-that, meugeubuka, prap geubuka. Watèe geubuka, rubah aneuk muda nyan, puam rubah. Geujak lah ikot pengajian Rasulullah. Biasanya, ureueng inong nyan geuwoe u rumoh poh 12 uroe, bak uroe nyan geuwoe u rumoh poh 2 teungku. Di lakoe geuh ka bumang geuh luwa. Geuwét keunoe, geuwét keudeh, "Hoi, jak kama aneuk miet hana woe-woe, hoi, jak kama aneuk miet." Kama, karena meunoe mi. Kamoe seubrok-brok akai kamoe ureueng agam, kamoe khawatir ureueng inong hana meuho. Nyoe ko. Kamoe rasa cemburu ko. Luar biasa. Kamoe agam cemburu luar biasa, walaupun hi hana meuho lé nyoe. Teutap kamoe ureueng agam keu peurumoh teungku, kok brat khawatir teungku. Khawatir, walaupun hana deuh. Kamoe rasa cemburu luar biasa, cemburu teungku. Neu, meunyoe teukeudi aneuk teuh, aneuk geutanyoe itikue lé tetangga teuh, lé ureueng agam tetangga teuh, na beungèh teuh? Hana, seunang teuh. Aneuk geutanyoe itikue lé tetangga teuh, igendong-gendong, imè, hana beungèh teuh? Hana. Tapi meunyoe peurumoh geutanyoe itikue lé tetangga, na beungèh teuh? Nyan parang tajam, dasah lom ku. Nyan, kan beda, lah sayang teuh keu peurumoh ku ngon aneuk ku. Maka di ureueng agam nyan geuwét, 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 tiba-tiba trok lah u rumoh. "Assalamualaikum." Buka pintu. "Waalaikumsalam." Geukheun ju lé lakoe, "Pakon adék teulat that woe?" Geuceurita teuk. "Bang, efek neubeutôi bacut, Bang." Satu. Halo? Bèk mublom-blom, Bang. Satu. Halo? Bacut teuk, Bang. Satu. Halo? Satu. Ka beureh, Bang. Maka, kiban ka jeulaih? Ha. Asai ka jeulaih bak droe ka beureh. Maka, geutanyong teuk. Pakon teulat adék woe? Geuceurita lé ureueng inong, "Alang, hai abang. Di teungoh-teungoh peurjalanan lôn jak bak peungajian Rasulullah na sidroe aneuk muda. Pakon? Ipagab lôn." Man? Nyang keuh ka ipagab, watèe ipagab itanyong, "Peue na cinta keu Rasulullah, na cinta keu lakoe?" Man? Meunyoe teukeudi lôn jaweueb cinta keu Rasulullah, yue buka cadar. Meunyoe hana lôn buka cadar, seolah-olah lôn hana cinta keu Rasulullah. Man? Ka lôn buka, man? Peue man-man ka bunoe ka? lôn buka. Man? Man watée ka lôn buka ka dosa ngon droen. Alang, eh peurumoh, keupeue kabuka? Dosa engkau kepada diriku, dosa ka. Tinggal singkat cerita Teungku. Beungéh geuh. Watée beungéh ureueng inong nyan biasa geujak yue bak dapu gak magun-magun lagée biasa. Gak magun-magun keudroe lagée biasa. Di ureueng agam nyan Teungku, geusediakan beulangong cukup raya, beulangong sie kaméng Teungku. Geusediakan beulangong cukup raya, geutot luar biasa, geutot apui, menyala apui, geucok ié, geureuboh ié, mendidih air, ju ié. Tinggai geuhôi peurumoh geuh. "Dek, noe jak lé." Di peurumoh lagée hana kejadian sapeue, bak meunoe ureueng inong geupeuét akai lé Allah. Bahkan cuma akai tan. Geupeuét akai lé Allah Taala, watée geupeuét akai ureueng inong nyan hana teuingat lé tabunoe kejadian. Meugeuhôi teuk, "Dek, keunoe lé." "Kiban, Bang?" "Ka eu putra nyoe." "Oh man ié, Bang, kok ju, keupeue na ié, Bang, nak dagon sie kaméng, ah." Geumat jibaki, plup, geutiek peurumoh geuh lam ié. Watée geutiek peurumoh geuh lam ié Teungku, baru, "Ya Allah, ka maté peurumoh lôn. Ya Allah, ka hana lé peurumoh lôn. Ka tuha tapajoh bu sidroe teuh. Bajée hana sorah lé, tuha éh meulasah." Menyesal yang ada pada dirinya, lagée geutanyoe cit. Asai ka beungéh keu peurumoh ka bacut-bacut, hana pike lé, ka taleuek ka 1000, 1000 taleuek Teungku. Ego rateb 1000. Di tanyoe taleuek 1000, barô lheueh taleuek 1000, barô teulah, dudoe teulah Teungku. Tiba-tiba di ureueng agam nyan lheueh geutiek peurumoh lam ié ju nyan meutinggai, "Ya Allah, kiban cara nyoe, ya Allah?" Dudoe geuplueng bak Rasulullah. Watée geuplueng bak Rasulullah, trok bak rumoh Rasulullah, tok-tok pintoe, "Ya Rasul Muhammad." Geuteubiet Nabi, "Kiban Teungku, meunyoe basa geutanyoe?" "Meunoe, ya Rasulullah, peurumoh lôn biasa ijak ikot pengajian ngon droeneuh." "Nyo, man ho peurumoh gata, ka iwoe?" "Ka, ya Rasulullah, cuma meunoe keujadian, ya Rasulullah, bak teungoh-teungoh peurjalanan na sidroe aneuk muda ipagab peurumoh lôn yue ploh cadar, seudangkan lôn han kubi ploh cadar." Geutanyong lé Rasulullah, "Apa alasannya?" "Alasan jih, meunyoe teukeudi hana iploh cadar, karena peurumoh lôn sangat cinta keu droeneuh, ya Rasulullah, sehingga iploh cadar, lôn larang han kubi lôn ploh cadar." Tinggai geukheun lé Rasulullah, "Man kiban?" "Ka lôn tiek lam ié seu-uem, ya Rasulullah." Geukheun lé Rasulullah, "Hana peue-peue. Hana peue-peue, peurumoh gata mantong udeb. Peurumoh gata hana sapeue, teungoh manyét ié keudroe i rumoh." Tinggai, "Ya Allah." Ék nyoe man. Teuingat Nabi Muhammad Al-Amin, orang yang sangat jujur. Maka watée meunan geuwoe di ureueng agam nyan, ban geu-eu peurumoh teungoh manyét-manyét ié Teungku. Ié cukôp turun deungon cukai-cukai keudroe ié. Cukai-cukai geukheun bak peurumoh. "Hana jadi maté, ya?" Geukheun lé peurumoh, "Hana, hana sapeue pih, hana seu-uem Teungku, hana Teungku." Geucok geupeuteungoh lom lagée biasa. Ié seu-uem jeuet keu leupie. Pakon? Gara-gara cinta keu, droeneuh mi na cinta keu Nabi? Cinta. Ci neuyue peuduek ié seu-uem teungoh bak lakoe. Yue peuduek ié seu-uem, ci neukheun bak lakoe, "Bang, ci neutiek sigoe lam ié seu-uem." Neu-eu, peue udeb, peue maté. Meunyoe maté, bék jak bak lôn. Bah ék meurutan teuh Teungku. Ka, maka salah saboh bukti cinta keu Nabi. Toh lom. Di dalam kitab I'anatut Talibin, karena nyoe tapeugah haba hidayah ko. Tuah tamé nan-nan kitab baju neuhi-bahi bangai that. Karena berbicara inoe hidayah, tapeugah nan kitab. Lam kitab I'anatut Talibin karangan Syekh Abu Bakar Asy-Syatta. Watée masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Watée masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, na sidroe aneuk muda. Buet aneuk muda nyan hina di mata manusia, mulia di mata Allah. Tapi aneuk muda nyan buet jih bermaksiat kepada Allah. Seumayang na, siuroe na, siuroe tan. Hana jeulaih sagai. Meuseujid meunyan na, meunyan tan ijak. Tapi aneuk muda nyan, setiap datang 12 Rabiul Awal, ipeugleh droe, ipeutari droe, ikoh ôk, iboh minyeuk wangi setiap 12 Rabiul Awal. Setiap 12 Rabiul Awal, ipeutari droe, ipeulagak droe Teungku. Aneuk muda nyan hina bak soe? Bak manusia, mulia bak mata Allah. Lagée geutanyoe hina Teungku. Hina aneuk muda geutanyoe bak buet EU, hina aneuk muda. Hina, na hina ureueng EU Teungku. Hina bak soe? Bak mata manusia hina, bak Allah mulia. Ureueng EU sangat mulia. Pakon? Ibi engkoh ék sagai, engkoh treun hana jih. Cit ureueng EU na ibi engkoh treun Teungku? Hana. Geuyue pot u muda, u muda geupot, geuyue pot u tuha, u tuha geupot. Teuka EU Teungku. Lheueh geupot mandum-mandum hana geutreun, na tom hana geutreun geuéh deh watée. Dan nyang pakah hana neutreun bang, hana neubi engkoh treun. Kheun lé po, hana peue peugöt rumoh ju nan. Hana Teungku, tapi teutap geutreun, hina Teungku. Hina bak mata manusia, tapi mulia bak mata Allah. Tiba-tiba aneuk muda nyan meuninggai. Watée meuninggai aneuëk muda nyan meusidroe manusia ahlil Basarah, nanggroe nyan meusidroe pih hana jak bak rumoh aneuëk muda nyan. Hana ijak teungku. Karena brok that akai. Karena brok that akai, buet hana meu'oh-ta'oh, hina, hana soe jak teungku. Neu. Adak maté keu meunan cit, adak maté bak rumoh ureuëng gasien teungku, keu hana teungku ureuëng ramé that jak teungku. Tapi meunyoe meuninggai ureuëng kaya teungku, papan nama dari ujong nyoe tajak sampai Bireuen keudeh. Nyang papan nama nyoe turut berduka, nyan hana woe-woe teungku, 7 uroe 7 malam inan teungku. Kabat pakon, nyang maté ureuëng kaya, tapi meuninggai ureuëng gasien, jangankan papan nama, meunama hana tateugoe teungku. Maka hina teungku di mata manusia, mulia di mata Allah. Maka meuninggai aneuëk muda nyan. Watée meuninggai aneuëk muda nyan, hana soe jak teungku. Sehingga sulah suara di langét, "Ya ahlul Basarah." Hai ahli Basarah, tajak bak rumoh pulan. Nyan na saboh jenazah min auliyaillah, fahuwa azizun indi. Hai ahli Basarah, tajak bak rumoh si muda nyan, wahdaru, uhdur. Hadirkan dirimu bak rumoh nyan. Pakon? Karena nyan aulia min auliyaillah. Nyang meuninggai nyan salah sidroe aulia daripada aulia Allah. Aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Tinggai ureuëng mandum jak keunan jak tumanoe, jak peugaphan, seumbahyang, sehingga jak mé bak teumpat terakhir makbarah. Sehingga malamnya, ahlil Basrah meulumpo teungku, meulumpo. Kana rajulun, sungguh adalah aneuëk muda nyan, pat fil jannah, lam syeuruga. Watée ka lam syeuruga geukheun lé ureuëng ahlil Basrah, "Hai aneuëk muda, ngon peue ka teumé kah sehingga tamong syeuruga, padahai buet kah hana jeulaih watée masa udeb lam donya?" Geujaweueb, "Li ta'zimin maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Karena lôn peumulia uroe lahé Nabi Muhammad, tamong syeuruga. Tamong syeuruga. Mi, ibu kenal Abu Lahab? Abu Lahab nan neuturi mi? Cék Nabi. Abu Lahab nan asli Abdul Asnam. Abdul Asnam. Karena buet Abu Lahab peugöt-peugöt patong. Abu Lahab, Abu Lahab musoh Nabi, pajan? Watée ka jeuet geuangkat keu bagai nabi dan rasul. Awai cukôp sayang keuh, pakon? Sehingga Abu Lahab, watée lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geupeumeurdeka sidroe lamiet Suwaibah. Saking sayangnya, cintanya terhadap Nabi Muhammad, geupeumeurdeka saboh lamiet Suwaibah. Sehingga oleh Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, Ibnu Abbas meriwayatkan lam saboh hadis, setiap malam Isnin, setiap malam Senin, Abu Lahab diringankan azab kubur oleh Allah. Pakon? Karena wab geupeumeurdeka sidroe lamiet gara-gara lahé Nabi Muhammad. Malam Senin pri. Maka lé geutanyoe ka beu-o taseumayang, ka beu-o tapuasa, ka beu-o taboh jakeuet dan macam-macam, beurayeuk dan beukhauri uroe lahé Nabi Muhammad. Hana peue laén, pri malam Senin mantong tanyoe. Lagée Abu Lahab, malam Senin pri. Malam Selasa lagée biasa lom. Hai ka malam Senin geukheun bak malaikat, "Oh, teutôp lé malam Senin." Kheun malaikat, "Ka bareh, malam Senin lagée biasa." Arti jih peue? Cinta terhadap Nabi Muhammad. Pakon tacinta keu Nabi Muhammad? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabi Muhammad mulia mi. Nabi Muhammad nan geuh mantong cukup mulia. Di dalam kitab I'anatut Talibin dijelaskan, "Wa yanbaghi wa yusannu," disunnahkan memberikan nama anak, yaitu Muhammad. Keupeue? "Li ta'zimillah," untuk memuliakan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnah boh nan aneuk Muhammad. Di geutanyoe hana jeuet boh lé nan Muhammad, malée teuh keu aneuk. Adak taboh boh nan Muhammad, teungku lakée meu'ah. Ipulok lé ngon. Nan soe? Muhammad, yoi si Ahmad. Pakai peugét lagu lom, Ahmad Beng, tong geunteut, teukeujot kaméng. Nan göt soe nan? Abdullah, ayah Nabi, yoi soe? Idolah. Nyan jeuet keu pak lah. Nyan jeuet keu apa, ka keu apalah. Pakai peugét lagu lom, dolah, doling, boh leupeng anak-anak, ék mai tagun, ék aduen ipeulemak. Nan göt soe nan? Ismail, aneuk Nabi Allah Ibrahim. Rot gampông nyoe soe hôi? Mak e. Meunyoe jeuet keu bapak, pak e. Meunyoe jeuet keu nek, nek e. Nan gét soe nan? Zainuddin. Zainuddin artinya hiasan agama. Trok gampông soe hôi? Sidin. Bakai peugét lagu lom. Nyoe lakée meu'ah karantina Bang Dino, ka Bang Dino nyoe. Nyoe Din di langét. Dak dipeugét lagu lom lé nyoe. Din, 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 din do. Tarék keundo. Nyang en ipéh canang, nyang panyang ka jipéh tambo. Lôn tanyong pajan ata sidin ipéh tambo. Maka peureulôh Teungku, nan Nabi geutanyoe göt Muhammad, Ahmad. Maka nan Nabi mulia. Di dalam kitab Dalail Khairat, nan Nabi le, Taha nan Nabi, Yasin nan Nabi, Muzammil nan Nabi, Abu Qasim nan Nabi, le that nan Nabi Muhammad. Neu adak meuseulaweuet pih, Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulil. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Taha nan Nabi, Yasin juga nan Nabi. Maka watée baca Al-Quran Yasin, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baca. Maka lam seulaweuet, Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Ya, mandum, mandum geutanyoe inoe. Sallu ala Nabi. Supaya treun rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Trok Nabi geutanyoe nibak malam nyang berbahagia nyoe. Mandum, sallu ala Nabi. Salatullah. Ka beureh. Mah na watée jieb ié, meuh na peugah meunang. Jih trik, mandum-mandum trik. Maka meuseulaweuet keu Nabi. Mih. Nabi Muhammad cukup mulia. Watée lahé Nabi Muhammad 12 Rabiul Awal luar biasa, Mi. Berkat perjuangan Rasulullah, engkau perempuan diangkat derajat oleh Allah dan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Droeneuh ureueng inong lôn tuan lakée meu'ah, berkat lahir Nabi Muhammad, engkau diangkat derajat oleh Allah. Watée lahé Nabi, ummati, ummati, ummati. Iteubiet su lam babah Nabi, An-Nisa, An-Nisa, An-Nisa. Ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong geuhôi nyoe. Nyoe ureueng agam lakée meu'ah hana geuhôi, Ar-Rijal, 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 hana. Tapi ureueng inong geuhôi, An-Nisa, An-Nisa, An-Nisa. Bahkan hadis Nabi, "An-nisa imadul bilad," ureueng inong tiang gampông. "Idza salahun nisa salahul bilad," apabila ureueng inong gét, gét gampông, apabila ureueng inong brok, brok gampông, gét kon bak muka, muka jeuet tapoles. Muka jeuet tapeuglowing. Jeuet taboh budak skincare. Peue nan, eh? Skincare. Ka hana budak skincare nyan taboh budak meong. Ka hana meong taboh budak Putri Mustika Ratu, putéh muka ka itam takue. Ladôm ureueng inong lakée meu'ah, taeu muka la ilaha illallah cukup brat, putéh galak, dok taeu, taeu aki subhanal malikil ma'bud. Cukup itam aki ngku, syahwat jeuet macah ngku. Tapi muka cukup lagak. Geupeugét droeneuh ureueng inong hebat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Boh idong neuh lagée pueb jeuet tapeubeuet. Abah watée takhém trok punyueng jeuet tapeubeuet. Jaroe teuh bebe pisang goreng raya jeuet tapeubeuet. Aki watée tadong bui riwang-riwang woe tamong ku, jeuet tapeubeuet. Igoe teuh tajok keu bonsai, boneng santai, jeuet tapeubeuet trét. Na operasi plastik. Maka plastik nyang na ikeue nyan bék neuboh, neupuwoe jeuet keu operasi. Na operasi plastik geubri boneng lé Allah. Hikmah. Maka droe-droe nyang kawan-kawan nyang na boneng-boneng lakée meu'ah, bukan untuk menghina. Ada hikmah. Geubri hikmah lé Allah Taala keu geutanyoe nyang boneng. Peue teuma hikmah, Teungku? Geubri geutanyoe boneng lé Allah na hikmah. Peue teuma hikmah? Pancuri han jijeuet tamong bak rumoh ureuëng boneng. Pakon han jijeuet tamong? Karena ureuëng boneng watée teungeut mata teupet igoe teuhieng. Ijak pancuri poh 3 malam, isalop gorden, prap, isalop gorden. Itanyong deungon, "Ka teungeut kak nyan?" Itu pun deungoe beurea geukhém dong. Ijak lom poh 4 isalop lom gorden, prap, isalop, "Ci bang, ka teungeut kak nyan?" Pun teungeut raya aju-aju geukhém. Geubri hikmah lé Allah. Geubri buta lé Allah, na hikmah. Peue teuma hikmah geubri buta lé Allah? Hana le kalon maksiat. Lôn tanyong, soe teuga teumeunak ureuëng teubleuet ngon ureuëng buta? Soe le teumeunak ureuëng teubleuet ngon ureuëng buta? Le ureuëng teubleuet. Ureuëng teubleuet peue nyang geu-eu nyang teunak. Ureuëng buta hana ku. Taundang khauri, meusinat khauri rumoh tanyoe, teungku na khauri taundang 20 droe, na ureuëng buta lam kawan lhée droe. Teungoh neuk pajoh khauri, plup maté lampu. Nyang awai teunak keu PLN peue ureuëng buta peue ureuëng teubleuet? Hah? Ureuëng teubleuet. Plup maté lampu. Apa ku? PLN kurang ajar that. Tem peumaté lampu. Ci PKI mandum duek inan. Ureuëng ajar that awak nyan. Meunyoe teukeudi teulat tabayeue listrik ci akoh. Nyoe ci peumaté-maté lampu. Geutanyoe meutapajoh bu han jeuet. Geutanyong lé ureuëng buta. Pakon? Geuseuôt lé ureuëng teubleuet, "Peue pakon ka maté lampu?" Geukheun lé ureuëng buta, "Ka koh tiang-tiang keudeh." Lôn tanyong, ureuëng buta na peureulée keu tiang listrik, awak nyan? Hah? Hana, Teungku. Maka lé geutanyoe, Teungku, hikmah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka lé geutanyoe syukur akan nikmat Allah. Droeneuh ureuëng inong berkat perjuangan Rasulullah diangkat derajat engkau, wahai perempuan. Maka droeneuh ureuëng inong, tolong jaga dirimu baik-baik. Droeneuh ureuëng inong nyang ka lheueh meukeuluwarga, lôn tuan lakée meuah, bukan menggurui. Lôn aneuk miet, kon neuk peurunoe droen, tidak. Droen ka usia ka lanjut, droen ka usia leubeh pengalaman daripada droen. Kita saling mengingatkan, tazkirah, saling mengingatkan, neutôb aurat. Neupakai jilbab nyang rayeuk-rayeuk. Nyoe malam nyoe teukalon kon, alhamdulillah, solehah. Nyoe kon solehah malam nyoe, nyoe. Rumoh ka bajée daster tu. Di daster nyan lôn tuan lakée meuah, geutiek rayeuk, takue rayeuk. Syaitan paleng rayeuk iduek bak ureuëng inong lhée boh teumpat. Nyoe simak malam nyoe. Teumpat nyang pertama, syaitan paleng rayeuk iduek bak ureuëng inong pat. Nyang pertama, fi duburiha, bak punggongnya ureuëng inong. Punggong. Syaitan paleng rayeuk iduek pat, Teungku? Bak punggong ureuëng inong. Nyoe jeulaih lôn peugah. Bak punggong ureuëng inong. Maka geutanyoe ureuëng agam asai lewat ureuëng inong sampai taeu punggong. Teungku-teungku roh eu, Teungku. Bék jak peutungku-tungku roh. Asai ka lewat ureuëng inong pram taeu, "La ilaha illallah, subhanallah." Nyoe teungku eu, subhanallah. Ma meunyoe ureuëng kon teungku, "La ilaha illallah." Rayeuk dapu. Meunyoe binan dapu, neumboi kolor, neumboi padub, ya. Trok bak neumboi kolor, teuingat teungku, pane mindset pemikiran geutanyoe hana lé, Teungku. Pakon? Gara-gara mereka. Nyang pertama pat, fi duburiha. Nyang kedua pat, fi wajhiha, bak muka ureuëng inong. Meunyoe teukeudi punggong bereh, taeu igoe tajo keu nyang punggong-punggong hana lagak lé, Teungku. Bak muka. Nyang keulhée pat, syaitan paleng rayeuk iduek pat. Nyang keulhée, fi amamiha. Amamiha. Ikeue nya ureuëng inong. Ikeue. Ikeue. Ikeue nya ureuëng inong syaitan paleng rayeuk iduek, maka engkau perempuan, tolong jaga dirimu baik-baik. Pakai bajée beurayeuk. Nyoe bajée daster keunan lakée meuah, jilbab hana pakai. Rumoh teubinéh jalan. Lewat ureuëng mugée eungkot, droe nak bloe eungkot, ban beungoh ka neuhôi, "Eungkot!" Lewat ngon mugée, "Eungkot!" Geulewat ureuëng mugée eungkot, prap, geupeudong raga, bajée daster neupakai, lagée lôn peugah, daster takue rayeuk. Watée neueungkot, ipeudong bak raga, peue neudong, peue neunueb. Meunyoe neudong han teueungkot, otomatis neunueb, prap, neunueb. Watée neunueb, bajée daster rayeuk takue, lakée meuah, jilbab tan neupakai. Mata awak meukangkot, ho. Oh. Nyoe kon mandum awak meukangkot, bék apoh kèe tu. Tapi rab mandum meunan. Pakon neuteupeue teungku, ilôn sigohlom kujak dakwah, jameun ku meukangkot. Kangkai lé. Prap neunueb, watée neunueb teungku. Di awak meuteung eungkôt teungku. Kheun, nyan eungkôt nyan padum sikilo? Kheun lé ureuëng meukat eungkôt. Rayeuk. Nyang rayeuk nyan padum sikilo? Rayeuk siblah-blah. Kon siblah, saboh, padum? Hana konsentrasi ureuëng meukat gara-gara geutanyoe teungku. Ladôm kheun lé ureuëng inong, "Alah, hai teungku, sang-sang teungku nyan sapeue hai ma neuh?" Kon hai, please. Keep yourself. Jaga dirimu baik-baik. Droeneuh ureuëng inong jaga. Droeneuh ureuëng inong nyang ka lheueh meukeuluwarga, gara-gara droen kamoe tamong neuraka. Watée kamoe tham hana patéh, nyan bermasalah kamoe deungon Allah. Bék neupike kamoe udeb mangat that-that, tidak. Kamoe udeb cukup susah. Mita péng, kareuna ureuëng inong geutanyoe teungku hana peureulée keu geutanyoe, cit peureulée keu péng. Peurumoh geutanyoe hana peureulée keu geutanyoe teungku, peureulée keu péng. Ada uang abang sayang, tidak ada uang abang tendang. Péng beuleu tanyoe barô mangat udeb ureuëng inong ku. Ureuëng inong lam ulée keu péng, lagée udeueng utak geuh. Hana patéh, bukti. Mi, andai kata malam nyoe lakoe droen geujak meurantau u Banda Aceh sibuleuen. Geukeubah péng 50 juta, gobnyan geujak meurantau sibuleuen u Banda Aceh. Peue neutham bék neubi jak u Banda Aceh ataupun neucok péng 50 juta? Peue neucok? Bang, deungoe. Na jeulaih? Peue geucok? Lakoe dak hana pih jeuet. Nyang penting péng, bang. Istri kita, bang, butuh uang kita. Peurumoh geutanyoe ku. Beda peurumoh geutanyoe ngon Rita Sugianto. I Rita hana peureulée péng jih. Aku tak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang kuharap kau pulang dengan membawa kesetiaan. I Rita, bang. Peurumoh nyoe. Aku tak minta dirimu, yang kubutuhkan isi dompetmu. Péng, bang. Pakon lé geutanyoe teungku, jaga. Droeneuh ureuëng inong jaga, bék bermasalah. Pakon syaitan paleng rayeuk iduek bak ureuëng inong. Berkat perjuangan Rasulullah, engkau perempuan hebat. Hana hebat kamoe malam nyoe. Hana hebat lôn, hana hebat Pak Geuchik teungku. Meunyoe hana doa sang istri tercinta, hana hebat. Hebat kamoe ureuëng agam nyoe kon beureukat droeneuh ureuëng inong. Meunyoe kon gara-gara droen kamoe meusaho hanjeuet jak. Jaga aneuk keuwajiban kamoe ureuëng agam kon ureuëng inong. Deungoe bang. Jaga aneuk tugas kita laki-laki, bukan perempuan. Peugöt teumpat éh tugaih geutanyoe, kon tugaih ureuëng inong. Tagun bu tugaih geutanyoe ureuëng agam, kon tugaih ureuëng inong. Bahkan lam kitab Uqudul Lujain neupeugah, dub ie manoe ureuëng inong padub boh tima abéh lam siuroe, wajéb tanyoe angkot sumanoe peurumoh teuh. Ie manoe. Padub meuseu peurumoh geutanyoe, padub boh tima abéh geumanoe, 100 boh, nyan wajéb angkot 100 boh tima. Geuseuôt lé ureuëng inong inoe. Nyoe teungku lagée droeneuh peugah lagée haba kitab nyoe beutôi, tapi inoe beda gampông kamoe teungku. Kiban kamoe nyang angkot ie keu lakoe, nyan bah laén. Jaga aneuk kon tugaih ureuëng inong tu, kon tugaih ureuëng inong, tugaih ureuëng agam. Tanyoe. Tapi pat na aneuk sajan tanyoe. Neu ureuëng inong, lam leumueng aneuk. Pang na aneuk, teungku, pai-pai na teungoh geubi imum. Pai, aneuk. Ka aneuk teungku. Tai klik aneuk, geujok ju, cok. Hana meukaru pih seungab, lagée teupeulé na thé teungku, seungab teungku. Dan ureuëng agam pat aneuk, kecuali aneuk droe, dua aneuk sapo tu. Ka hana teungku, lakée meu'ah teungku, hana. Tapi ureuëng inong seutia begitu luar biasa. Han hebat kamoe ureuëng agam apabila hana doa ureuëng inong. Han hebat Pak Geuchik apabila hana doa peurumoh Pak Geuchik. Hana hayeue Walid apabila hana doa peurumoh. Hana hayeue lôn dakwah malam nyoe apabila hana doa peurumoh. Baik kheun lé peurumoh lôn, "Abi, na lôn. Nyoe malam nyoe, mulai malam nyoe sampai lusa, sampai teman-teman. Nyoe bék neujak lé dakwah. Nyoe pat sinyak, droe neujaga." Ho dan neujak? Meunyoe roh kamoe agam nyang jaga aneuk miet, 5 minét saboh maté teungku. Bék lé peugah kon, 5 minét saboh maté teungku, teuthèe lidah hai. Ureuëng inong teungku, ureuëng inong teungku. Poh 3 malam teungku, poh 3 malam. Iklik aneuk, ua, ua, ua. Geucok minyeuk teulon geuplè bak pruet, prap, geuplè. Seungab. Sakét pruet sinyak. Iklik lom, ua, ua, ua. Geuteupeue ureueng inong, grah. Geusuet nyan, plak, geujok, "Huh, cok, bèk karu." Seungab, poh 4 iklik lom, ua, ua, ua. Lam pampers, gantoe pampers, seungab lagèe thot. Ma meunyoe roh tanyoe jaga poh 3 malam. Iklik aneuk, ua, ua, ua. Rukok. Meutamah rukok dah beudaban. Meutamah raya ju iklik, ua, ua, ua. Ikupi. Raya ju iklik, ua, ma ku. Ha, ku. Klik ju lom, klik, klik, klik. Pu klik kata lidah ku. Maté aneuk miet ku. Maka droeneuh ureueng inong hebat uroe nyoe. Hebat kamoe ureueng agam, ureueng inong. Hebatnya Presiden Soeharto. Hebat Presiden Soeharto. 30 thon jeuet keu Presiden Soeharto. Hebat. Kenapa hebat? Karena ada Ibu Tien di sampingnya. Hebat Presiden B.J. Habibie, penemu pesawat terbang. Hebat Presiden B.J. Habibie. Kenapa hebat? Karena ada Ibu Ainul di sampingnya. Hebat Presiden Susilo Bambang Yudhoyono, panglima perang, presiden lom kedua boh periode. Hebat pakon? Karena ada Ibu Ani di sampingnya. Berkat doa istri, geutanyoe hebat. Maka meunyoe peureulèe beuleu doa, beuleu istri. Nyang di ureueng inong, nyang ka meuramah. Nyang latih ureueng inong bèrèh dakwah malam nyoe. Kèe bahai kudeungoe bak kupeugah meukawen lom. Kheun bak ngon, "Bèrèh Teungku beuklam, kok bèrèh dakwah." Kèe bahai kudeungoe ka, gak peukat meukawen lakoe kèe lôn dua. Nyoe hana pakat Teungku, hana pakat. Meunyoe droeneuh geuakai, kamu cukup satu saja di hati kami. Kalau anda baik akhlaknya, insya Allah kami tak akan pernah selingkuh. Kenapa kami selingkuh? Pakon kamoe brôk akai? Karena anda lagèe burung punjot, Teungku. Tapi meunyoe droeneuh göt akhlak, droeneuh sopan, insya Allah kamoe biarkan ribuan perempuan lain di luar, cinta kami tak akan pernah pudar untukmu. Jaga ya, bukan? Insya Allah. Makai teuh nyoe burung punjot, Teungku. Akai teuh mini pelet, puhang selingkuh lakoe teuh, wajar. Maka lé geutanyoe bersama, Teungku, droeneuh ureueng inong hebat. Dubna hebat ureueng inong, Teungku. Jameun watèe masa jahiliyah, perempuan dibunuh hidup-hidup. Bahkan Umar bin Khattab sendiri sebelum masuk Islam pernah membunuh anaknya, Teungku. Jameun masa jahiliyah perempuan dibunuh, hana yum ureueng inong, jinoe meuyum, Teungku. Dubna yum ureueng inong uroe nyoe, 30 manyam. Padubna yum ureueng inong, 20 manyam. Tayue tagun bu angoh. Tayue crôh eungkôt angoh, jeulamé 20. Jeulamé padub, 30. Simanyam méuh Aceh Utara, Pantai Labu, 3.750.000 rupiah. Simanyam. Lôn tanyong i gampông nyoe pasaran padub? Padub jeulamé gampông nyoe pasaran jih, padub? Hah? Padub? 20? 10? 15? Oh, 15. Ci beudôh wak eu dubna hi. Ya, ya, 15, ya, ya, 15. 15 juta, 15 manyam, simanyam 3.750.000. Méuh Aceh Utara. Inoe méuh Aceh Utara, 3.750.000. Aneuk muda lawét nyoe hana buet. Meunyoe hana meunang bak chip, oh nyan hana péng i. Meunyoe hana meunang bak slot, hana péng, oh nyan, oh nyan pang duek-duek ngon kara-kara maté tu. Na duek tahu blek-blek, blek-blek, nama tadi dengan nama kawin kan, oke. Waduh, 3.750.000, berapa juta itu berarti? Pulang na aneuk muda lakèe mah buet teuh uroe AU. EU. Bu aneuk muda uroe EU, sibak bak u, 10.000. Padub bak bak u, ék, bu meuteumé 10 manyam. Ka teuboh langèt ijo, ék. Pulang na aneuk muda nyang buet teuh uroe mé-mé moto giling padé nyoe sayang. Nyang mé-mé moto giling padé deungon dua ijak. Keunong topeng, keunong kacamata, tapiké cit peurampok. Iwét-wét bak gampông geutanyoe, Teungku, ngon moto, iwét-wét sayang watèe taeu. Ilôn yue peugah Teungku lé awak mé-mé moto, ikheun bak lôn Teungku, di mana droen Teungku dakwah neupeugah keu kamoe nyang muda, Teungku, bèk meuhai that jeulamé, turunkan mas kawinnya, neupeugah. Hai pike kamoe peugah. Ikheun lé awak mé moto gèt, insya Allah lôn peugah, maka lôn peugah lam dakwah. Nyang mé-mé moto giling padé nyan Teungku sayang di wét-wét gampông tanyoe Teungku. Iwét-wét keunong kacamata dua imeng moto. Itu bit tanyong pada, "Kak Ni, na padé?" Geuseuôt lé Kak Ni, "Na, wa bo." Ipeuék lam moto, ipeudeb ju, giléng lom. Bidieng lé abah itamong. Padub iteumé péng awak mé moto nyan, Teungku? 100 ribée. 100 ribée iteumé péng. 30 ribée jok keu po moto, Teungku, moto sewa. Tinggai 70 ribée, Teungku, 70 ribée ikoh dua, 35 ribée sapo. 35 ribée, Teungku, rukok mil sapo bungkôh 35 KB. Watée jak bak keudè kupi espresso 35 ribée, 20 ribée saboh glah. Watée jak u keudè, ikheun, "Bang, neuboh teh dingin saboh," ikheun lé awak pok ideh. "Pajan ka bayeue?" "Uroe kiamat tapeutupat." Hana péng, Teungku, maka bék meuhai-meuhai that. Sabab nyang peumeuhai-meuhai jeulamé nyoe mak ngon yah. Meunyoe awaknyan ka jeulaih, ikheun, "Dek, nyoe tameukawen dua tu." "Gét, insya Allah." "Padub jeulamé, Dek?" Ikheun lé, "Hana peue-peue, Bang, meunyoe ngon droeneuh pri, Bang. Yang penting sama-sama cinta, Bang, sama-sama suka, hana peue-peue, Bang." "Beutôi, beutôi. Padub naseb?" "Hana peue-peue, Bang. Dua-dua manyam, sisi manyam jeuet." Watée tajak u rumoh tanyong, "Mak, padub jeulamé sinyak?" "20." Mai peuék engko. Maka turunkan. Bék meuhai-meuhai that, dua-dua manyam siteungoh neupeulewat aju mi. Nyoe Teungku, daripada, Teungku lakée meu'ah, daripada berzina, 99% wanita Aceh, lakée meu'ah, tiada keperawanannya lagi. Aceh, Teungku. Lakée meu'ah, Teungku. Imeuzina, Teungku, memang hana péng. Leubeh gét tapeukawen ju. Lheueh tapeukawen, deuek na raseuki keudroe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Man kiban cara tapeukawen, Teungku, aneuk deuek nya lam agama, lam agama. Deungoe aneuk muda. Droeneuh mi deungoe. Nyang na aneuk dara. Na aneuk dara lam kawan nyoe? Ih, tuha mandum kah? Ha, nyang dara-dara, nyang na aneuk mi, nyang dara-dara i rumoh lakée meu'ah. Meunyoe teukeudi neuk peukawen aneuk mi, karang cit na sinyak droe nyang meuturi ngon aneuk agam. Lam agama geuyue mita linto dua. Nyang peurtama geuyue kalon akhlaknya. Nyang peurtama geuyue kalon agama, nyang keudua akhlaknya. Nyang phon agama Islam jelas peukawen. Nyang keudua akai beugét, bék lheueh meukawen ngon aneuk tanyoe, ipoh-poh aneuk geutanyoe. Sangat miris sekarang kita lihat suami memukul istrinya. Sayang lôn kalon. Ureueng agam poh-poh peurumoh cukup weueh lôn kalon, baroesa keujadian hai lôn pike, ya Allah. I Lesti poh lé Billar. Cukup brat ipoh Lesti lé Billar. Tinggai kheun lé Lesti, "Abang." Cit jeuet kikah kah? Lôn peugah keu dumpeue jeuet nyoe, Bang. Nyoe, Bang. Beugét. Dua dalam agama. Soal kaya, nomor 27. Akhlak yang penting. Gét akhlak. Mita ya nyang teungku. Nyang teungku mita. Ka hana teungku hayeu that item seumayang siuroe simalam limong boh watée, Teungku. Nyoe lakée meu'ah ladôm aneuk inong han item meukawen ngon teungku. Geukheun lé mak, "Nyak, ka meukawen keudeh nyak ngon teungku." Iseuôt lé aneuk nyan, "Ha, ék ku meukawen droe ku mak ngon teungku." Na neueu mak inidar. Pakon inidar, imeukawen ngon teungku jih neueu, imeukawen ngon teungku cukup jai aneuk jih. Yo, imeukawen ngon teungku gara-gara le aneuk hai bangai, lôn lakée meu'ah, teungku na geupakée kolor cit. Hai nyoe hai trok bak ayat nyan tuha tapeugah ngon. Malée meukawen ngon teungku seolah-olah teungku hana masa depan. Soe peugah? Teungku cukup jai masa depan. Nyoe malam nyoe masa depan. Ilôn beuklam, lôn peugah haba. Masa depan, malam nyoe, masa depan, malam baroesa, masa depan. Si malam 4 juta ijok. Nyoe malam nyoe, ho, makasih. Masa depan, Teungku. Hai tem meukawen ngon teungku, hana masa depan. Ngon soe sikah ka meukawen? Ngon awak bajée dinas. Sôk bajée dinas, awak sôk bajée dinas. Belum tentu semuanya PNS. Kon tahina, Teungku, tidak. Lôn ureueng sikula. Kon tahina, padub gaji awaknyan, Teungku? 150. Nyan awaknyan bak kée lakée mutang péng. Lakée, "Ustaz, minjam duit bentar, Pak." "Ustaz, kupeugah ilôn pisa, ambil aja di pucuk bambu yang lembek." Bak pucuk tri leumiek kujak cok, Teungku. Ngon soe si? Ngon kontraktor. Bangga teuh. Keu belum tentu. Meukawen geutanyoe, Teungku, ngon kontraktor, seolah-olah hayeue that, hebat that. Kon tahina, tidak. Meukawen ngon teungku hai tem, Teungku. Yai. Kok deuk, eh? Deuk. Padahai meunyoe meukawen ngon teungku cukôp mangat. Hana pajoh bu i rumoh. Ilôn hantom lôn pajoh bu i rumoh, ma nami hantom magun. Pakon hana pajoh bu teungku? Ka ibi bak khauri. Ibi beungoh ka khauri, beungoh. Ka telepon teungku, na akikah nami ka jak keudeh lom. Cok uroe ka khauri neujoh gob. Cit preh-preh bu khauri gob. Breueh rumoh hana habéh teungku, hana habéh. Até gara-gara ibi ka maté ureueng, ka tulak ibadah teuma. Cit preh-preh maté gob nyoe. Nyan nyang hék deuh bulée dah preh-preh gob maté, meumaté di tanyoe. Teungku, na masa depan, ngon soe ngon kontraktor, meukawen siga minggu, sibuleuen meukawen. Meukawen phon, ipuwoe moto Pajero Sport harga 500 juta, banggai. Meukawen siga minggu, sibuleuen, minggu phon, ipuwoe moto Pajero Sport, 500 juta, bangga. Minggu keudua, ka ipuwoe moto Avanza Veloz, makai ubit laju moto. Minggu keulhèe ka ipuwoe moto Carry u rumoh. Minggu keupeuet ka trok moto polisi u rumoh. Rupa jih agen sabu-sabu kulét ma geuh. Barô ureueng inong kli, ya Allah. Asai ka susah ka tinggai keu Allah. Persis lagèe kejadian bak filem sinetron tu, asai ka lakoe selingkuh ka duek lam musala, ya Allah. Apa salahku ini, ya Allah? Nyang meunoe cit. Watèe ka lagèe nyan kejadian ka idrop, ka kli. Ya Allah. Cukôp malèe lôn, ya Allah. Barô sibuleuen ku meukawen ngon Bang John. Barô sibuleuen ku meukawen ngon nyan. Awai geujanji hidup semati. Hari ini aku yang hidup, dia yang mati. Hana dijeuet meuteubiet pi luwa rumoh. Pulo meuteupeu lé sini. Sini ikot tajam abah. Ngon sikin dalet tajam abah jih. Meubeurota mantong até meukhori geupeugah geusie leumo lé yah lôn dudoe sie engkau mulok. Rata ureueng jak peugah engkau mulok, engkau mulok. Nyoe kobra malèe teuh, ya Allah. Idong bak tegoe jeulaih. Merana. Nyang kabeh, ya. Ku merana derita yang kurasa. Beutôi, yah likot. Eh, kali. Kali geupeugah lé ayah ngon bi ngon keulidée nyang keunan ti. Maka mita, mita. Beuna dubna tatuoh na agama, Teungku. Nya. Droeneuh mi na aneuk neumeuturi meuseue ngon sidroe aneuk muda. Neukheun bak aneuk, "Nyak, ikah na ka meuturi ngon sidroe aneuk agam? Nyoe bék that larut-larut lé, Nyak. Nanggroe geutanyoe Aceh syariat Islam. Malée tipeudrop lé WH han teuho grob, Nyak. Nanggroe geutanyoe syariat Islam. Na ka meuturi?" "Na, Mak." "Ngon soe?" "Ngon Bang Kris, Mak." "Si Kreh teuh?" "Kon Kreh, Mak, Kris." "Bang Kris teuh?" Contoh, Bang Kris Bireuen, Mak. Nyan, Mak, neuyue jak pajan, rab-rab meugreb, poh-poh 6 neuyue jak u rumoh. Neubuktikan, peue na seumayang, peue hana. Meunyoe na seumayang calon, cok keu meulintée. Jak yue poh-poh 6. Si Putri, contoh neuh, si Putri ka telepon ju Bang Kris. Kring, kring. "Halo, Bang Kris." "Halo juga. Kiban Dek Put? Amanah mamak geuyue jak u rumoh. Peubuet?" "Hom, geuyue jak droeneuh u rumoh." Gét. Di si Kris pih ka gagah. Jak bloe boh-boh kayée, boh mamplam, boh limo, boh apel, boh pir, boh-boh roe mé. Ijak ju, ijak ngon Honda, Honda Pro nunggu, Honda Pro, musen Senso. Wow, wow, wow. Trok rumoh si Put. Titit. Prap, isalok gorden si Put. "Ma, Bang Kris ka trok." Gét, jak yue keudeh. Tok-tok pintu. "Waalaikum." "Waalaikumsalam." "Piôh, Bang." Gét, prap iduek si Kris. Nyang ka teubiet ayah ju. Droeneuh yah teubiet. Droeneuh mak teubiet. Duek ju. Tanyong, "Dari pat nyak Kris?" "Dari Bireuen, Yah." "Pat lawét nyoe?" "I Bireuen, Yah." "Peue kegiatan?" "AU, Yah." "Peue AU?" "EU, Yah." "Mah na EU roh nyoe?" "Piôh, Yah." Ah, gét, alhamdulillah. Kiban ka tanyong meurangkapeue, tiba-tiba azan berkumandang di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan berkumandang. Geubeudôh ju ayah si Putri. Nyak John, nyak Chris, jak tueng seumayang. Prap teuingat lam até ka meuramah kèe. Meunyoe ureueng hana seumayang, na sikheun ju, ka meuramah. Iro kurencana kujak keunoe, kujak silaturahmi nyoe ka geuyue seumayang. Kok meuramah udép teuh. Meuma teuh hana geuyue seumayang. Nyoe meunyoe jadeh kumeukawen ngon putri, yah lé phon kupoh. Nyang dua ma kureueng that aja. Ayo seumayang gob. Nyak Chris, tueng seumayang, tueng seumayang. Oh, gèt, Mak, pat kama manoe, Mak? Jak kama manoe. Di mak si putri kok hayeue nyan. Geuleueng ju musala, prap, saboh, dua boh. Likot nam limong boh, tujoh boh musala likot. Pakon ramé that Teungku, i putri lamé adék. Saboh Chevrolet adék putri likot. Dong di likot. Ka trok. Si Chris kali itu seumayang dumbu-dumbu. Jak ju ayah. Ayah si putri, prap, geudong sampéng. Geukomat laju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Si Chris ka idong. Kheun lé ayah si putri. Nyak Chris, imum. Teuingat si Chris, "Apa ku? Bèk lôn ayah, droeneuh ju, droeneuh leubeh, hanjeuet lôn ka lheueh kukomat, hanjeuet lé dai imum." Ka geupeungeut si Chris. "Hanjeuet, hanjeuet lé lôn, hanjeuet lé. Ka imum. Droe keu imum." "Bèk ayah, luweue hana paih." "Paih, kok paih luweue, paih hana paih, hana paih ka rhot." Teuingat apa ku. Tageulét ma keuh. Seumayang keu yue dai imum. Iro ku i gampông jangankan keu imum, keu makmum mantong. Ka meuramah. Geukheun lé ayah si putri. "Lah, bagaih ju nyak ju, bèk, bèk, meukruh, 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 meukruh. Gèt, gèt ayah, gèt ayah, gèt." Apa ku. Ku sakét tadi. Keng keu lagèe nyoe icah ku. Kupike tajak na laba padahai rugoe. Alah, siat ka meuramah. Tahambo ju. Peungumpul-umpul nyan tu. Maghrib. Maghrib, teuingat maghrib. Sol. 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 Sol, sol. Sol, sol, sol. Sol. Geukheun lé ayah teuh, "Peue sol, sol, ma keuh ka bunoe kah?" Ikheun lé si Chris, "Kon yah, teungoh kupupah niet, teungoh kupupah." Padahai pupah cit hana apa ko. Sol, teuingat maghrib. Sol, sholli fardhal. Allahu Akbar. Ayah ibu putri, "Allahu Akbar." Awak nyoe lagi, "Allahu Akbar." Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Teuingat geuh mak ibu putri lagèe Muammar Jakarta keudéh nyak Chris. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki. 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 Teuingat geuh yah si putri nyoe ka meuramah, mazhab Malik seupôt nyoe seumayang. Biasa mazhab Syafi'i. Geutôi lé ayah, "Maliki yaumiddin." Ikheun lé si Chris, "Eb, salah." Itu meukeun eb salah dah ko. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tu lé yah. Amin. Hana teupeue keu lé ku. Idong cukôp trép, geugeureuhem di lé yah si putri. Tinggai ka geupancing. Nyoe cit ka meuramah, hana sah lé. Alah, tahambo ju. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum. Dari Maghrib sampai Isya, tamtum, tamtum, barang mati putri. Geutôi lé yah putri, "Lakum, lakum dinukum waladdallin." Meunyoe meunan meulintèe mi, cocok, mangat atho teuh. Nyang kon yub moto giléng that-that beurupah. Maka mita nyang na agama. Hai nyang muda-muda, geutanyoe nyang muda-muda, peurintah agama, peurintah Nabi, tunkihul mar'ah ila arba'. Tanikahkan olehmu akan perempuan empat ciri-cirinya. Abang nyang mantong single, abang nyang mantong gohlom meunikah, mantong single, gohlom duda, bék neumeukawen ngon janda. Nyoe lakée meu'ah nyang na janda lam kawan. Pakon lam agama hana göt, lam kitab I'anah na peugah. Geutanyoe nyang muda, gohlom duda, tapi janda hana bu. Geutanyoe mantong single. Ureueng inong pih mantong single, meukawen tapi single. Pakon han geubi meukawen ngon janda pakon? Karena janda pasti teringat mantan yang pertama. Tanyoe tajak meuseujid jih laleng HP meudai, "Oh, man, teuh mantong lagak that lakoe awai ngon jih jinoe. Ngon jih jinoe idong mantong lagée puap. Abah mantong kiban. Nyoe lakoe awai bareh." Hana khusyuk teungku. Tapi meunyoe ngon tanyoe phon teungku, insya Allah nyan geuyue mita. Ka. Peuet macam geuyue lam agama. Tunkihul mar'ah ila arba'. Peuet macam. Nyang peurtama putra, droeneuh ureueng agam wajéb mita peurumoh peuet. Nyang peurtama putra, nyang peurtama, li jamaliha. Beulagak ureueng inong. Lagak. Geutanyoe ureueng agam wajéb mita peurumoh beulagak. Dubna lagak teungku, lagak nyan meunurot droe teuh. Meunyoe hi teuh lagée hi El Herto, mita lagée-lagée moto-moto jumbo ka jeuet. Meunyoe hi teuh meuseu teukeudi hi lagée moto meu, lagée moto koh-koh padé jeuet dara barô. Nyoe kon hi geutanyoe hi moto meu galak keu Pajero Sport, han cocok. Nyoe geutanyoe hi hana meu tao, lagak, galak deungon inong tari igoe bak tasikat. Watée khém heh, tapike meuh laba. Ha, model nyoe manoe bak, hai tem inong. Dan geutanyoe tameukawen nyoe persis lagée tameukawe teungku. Dan oh tameukawe teungku. Meunurot eumpeuen. Meunyoe peureulée keu krueb nyoe eumpeuen jih, eumpeuen jih putra teungku. Glang, ubeuet, ubeuet modal teungku glang. Oh, meunyoe peureulée bacé teungku, boh janggu, rayeuk lam modal bacut teuk. Meunyoe teukeudi taneuk kawé eungkot yée, eungkot surée laôt, boh aneuk-aneuk reughak keu eumpeuen teungku. Ha, the tati adai ka na, hai kap teungku. Meunan cit, droeneuh galak neuh keu peurumoh keu teungku, droeneuh beuntem jak beuet. Galak neuh peurumoh lakoe beugöt, droeneuh beugöt. Neuh, meunan geupeugah lé Allah, artis sabe-sabe artis meukawen teungku. Tanyoe ganteng that tameukawen ngon artis, maté teuh. Dah hai tem artis ngon geutanyoe, bék ganteng teuh, bukan péng hana. Péng hana teungku. Nagita Safina, peurumoh Raffi Ahmad, kenal, Bu? Peurumoh Raffi Ahmad, si Rafathar. Lôn baroe that ulang tahun jih. Hana lôn jak, undang na. Yue woe. Hai pakek tanyoe teungku. Artis sabe-sabe artis. Padub péng beulanja sibuleuen, sibuleuen teungku, sibuleuen. Padub péng beulanja ijok lé Raffi Ahmad keu Nagita Safina? 400 juta. 400. Mi, lakée meu'ah. Kolor, nyoe kolor. Lakée meu'ah, nyoe kon haba hina. Nagita Mirzani, kolor jih mantong saboh 16 juta, kolor. Geutanyoe 16 juta rumoh ai tapeugah. Jih kolor 16 juta. Kolor geutanyoe nyoe. 5 ribée, 18 boh ibi. Ukuran teutakere keu ieng keunoe keudeh baki di lôn tu. Peulom lagée kamoe ureueng agam nyoe, ci kolor jak napah lé tu. Cakap beukah-beukah tu. Ilôn malam nyoe beukah tu. Pakon gadoh tapike keu peurumoh teungku. Tanyoe lagée ATM teungku. Udeb geutanyoe lagée ATM. Tanyoe na péng di 500, 500, 500 ribée na péng sajan teuh kon le péng teungku. Cok ju ija saboh krek, tiek ju bak bahu teungku. Teunang that péng 500 teungku. Teunang teungku. Jak pôt-pôt droe teungku, bangga that. 500 ribée. Tawoe rumoh. Phon tok-tok pintoe lé. Assalamualaikum. Prai buka. Kai teubiet aneuk teuh. Ayah, jajan ya. Nyang 500 bunoe. Kureueng laju. 20 ribée. Nyang SMA, teubiet nyang SMA teuma, 30 ribée. Péng 500, ka kureueng laju tinggai 450. Teubiet adik teuma, teubiet abang teuma. Ayah, Honda ayah ka meurintak-rintak. Pakon? Hom lagée kuto kalkulator. Barô ka lheueh kuat tanyong, ipeugah lé awak bengke 80. Ka tajok keu jih 80, tinggai péng 300 teuk. Teubiet kak teuma, "Ayah, laptop, baterai ka suak." Baroe ka lheueh kuat tanyong, hanjeuet takeumeuti. Padub baterai? 150, ka tajok jih 150, tinggai 150 teuk, Teungku. Nyan barô ék bah pintoe, Teungku. Plak dan mau dalam, ikheun lé aneuk miet, "Singker ka abéh." Ka lheueh kuat tanyong baroe ka abéh, barô uroe nyoe trok ikirém lé COD, padub? 120. Tinggai péng 30 ribèe. Dari 500 ribèe, sijeuem Teungku hana trok sijeuem. 30 ribèe tinggai. Tateubiet u keudè, prap, tateubiet u keudè, meurumpok ngon teuh. Ikheun lé ngon, "Panen uroe nyoe?" Iteupeue ngon barô dapat sawét, Teungku. Ikheun lé ngon, "Panen uroe nyoe?" Hawa teumé udeueng. Tanyoe ureueng Aceh keumbong keu hana kureueng. Keundo hanjeuet tanyoe Teungku Aceh. Péng 30 ribèe. Ngon teuh na limong. Panen nyoe? Hawa teumé udeueng, kheun bak peugah, "Hot, peugah mi udeueng keu awak nyoe." Péng 30 ko. Geureutak gob bèk keunan ko. Peugah udeueng ko, mi udeueng keu awak nyoe. Saboh mi udeueng limong boh, Teungku. Saboh mi udeueng 20. Limong boh, jatah geutanyoe saboh, nam boh, 120 ribèe. Galak jieb kupi ko. Sama dengan 150 ribèe. Ka abéh jak woe ngon, takheun bak peugah, "Péng 30, 120 teuk singoh beuh." Nyan tanyoe ureueng agam beuban, Teungku. Beuban, Teungku. Maka hai tem, Teungku, maka sabe keudroe-droe taju tanyoe. Sabe keudroe-droe taju meukawen tanyoe. Nyang arti hai dipike tanyoe, rubah teuh, reuloh. Angkeu sabe-sabe keudroe-droe taju tanyoe, Teungku. Maka piléh, dub na agama. Dah Teungku nyang phon, li jamaliha, beulagak. Hai lagak nyan relatif. Asai ka lagak bak droe teuh, let's go, bèk that tanyong bak ngon. Bak ngon hana jeulaih ngon teuh. Ban tapeuleumah bak ngon kiban na bèrèh, ikheun lé ngon hana bèrèh sagai, peurumoh ka. Hana bèrèh sagai, calon ka hidong keumang that. Ipeugah keumang dudoe, teuka tapeuputôh lé tanyoe, ka ramah keu jih. Ka hana jeulaih, Teungku. Maka bèk that tanyong-tanyong, Teungku, reuloh teuh. Nyang keudua, putra, li nasabiha, beugöt keuturunannya. Nyang keulhèe, putra, li maliha, beuna harta. Nyang keupeuet, putra, beuna nyang keupeuet adalah li diniha, beuna agama ureueng inong. Peunteng agama bagi ureueng inong. Ka pakon? Karena ureueng inong, droeneuh ureueng inong, al-um madrasatul ula. Ibu adalah sekolah pertama bagi anak. Göt aneuk tergantung bak mak. Imam Syafi'i, Muhammad Idris Asy-Syafi'i, malém Imam Syafi'i. Soe didik? Mak geuh. Imam Ahmad bin Hambal, malém. Soe didik? Mak geuh. Tergantung pada ibunya, mak, Teungku. Tergantung bak mak. Meunyoe mak göt, insya Allah aneuk göt. Maka droeneuh mak, keu aneuk bèk neukheun-kheun barang abu. Keu aneuk bèk neukheun nan-nan binatang. Fataha abwabus sama, geubuka pintoe langèt lé Allah, jeuet keu bui. Bèk neukheun-kheun nan binatang keu aneuk. Meutuwah neukheun, "Ya Allah, meutuwah that aneuk lôn, meutuwah that, meutuwah that. Brat that meutuwah, brat that." Meutuwah neukheun. Fataha abwabus sama, geubuka pintoe langèt lé Allah. Meunyoe peureulèe keuluwarga meujeuet keuluwarga sakinah mawaddah warahmah, beugöt. Droeneuh ureueng inong taat keupada suami. Beugöt. Meunan cit geutanyoe bang, nyang ka lheueh meukeuluwarga, bèk tapoh-poh peurumoh. Neusayang keu peurumoh. Neu-eu kiban kahi keuh. Nyoe lôn tanyong bak droen, jangan ada dusta di antara kita. Kumohon jawab yang jujur. Droen lagèe nyoe keujadian pajan ka? Hah? Lagèe nyoe hi neupajan ka keujadian? Pajan ka? Oh lheueh? Mi, lakèe, droen lagèe nyoe pajan ka? Kau lheueh tameukawen. Dulu, bang, istri kita primadona, bang. Dulu istri kita cantik, aduhai. Sekarang, kilét pruet ka lagèe dah kompor. Pakon wat peulahé aneuk geutanyoe? Maka geutanyoe bèk tapoh-poh peurumoh, beumeusra ngon peurumoh lagèe awai. Kiban phon-phon teupon tameukawen kan luar biasa kemesraan kita dengan istri kita. Phon tameukawen ban tawoe u rumoh cit, ya intat bu lam kama. Ya intat bu lam kama, iduek ikeue tanyoe, Teungku. Iduek ikeue tanyoe, ibli meunoe. Tanyoe tapajoh bu teungoh, peue hai bi pajoh bu rumoh jih peue lé. Ibli tisu kana bak jaroe, Teungku, tisu. Icok tisu kana bak jaroe, iduek tanyoe. Peulom tapuwoe eungkôt-eungkôt mulod bang, ipeutée bot iku keu geutanyoe ikheun bang beugöt, pajoh nyang eungkôt mulod iku nyang le that tuleueng hu teuk bang hu. Dubna itheun teungku sigoe minggu. Lheueh nyan ho teumok keurôi likot. Eungkôt hana lé teungku tanyoe eungkôt nyang na tameulét-lét ngon mie teungku meunyanyan awai mie cok eungkôt tanyoe. Meunyanyan awai tanyoe cok ata mie teungku. Hana lé jak jaga lé peurumoh geutanyoe teungku. Jameun phon-phon tameukawen teungku kon sôk bajée kon kopel. Meunyoe peurumoh pink, lakoe pih pink. Tajak bak pesta mamak jaroe pink, tapike eungkôt surée meujak-jak. Kopel luar biasa, silop-silop sama teungku. Hei, beda sayang, sayang. Hei mami, aneuk gohlom na mami. Hei papi, watée beungéh pipa. Pajan teungku siat. Watée tajak jameun phon-phon tameukawen gohlom na aneuk teungku, watée tajak meu'en teungku dari Uteuen Siron nyoe teungku ho tajak u Bireuen, abéh watée bisa-bisa siteungoh jeuem, tapi barô phon tameukawen teungku sijeuem hana trok u Bireuen. Iplueng Honda 20, Honda Vario, sese, sese, sese. Jaroe peurumoh geutanyoe, bang bak pha geutanyoe, euk pha. Euk pha. Abah peurumoh geutanyoe bak punyueng geutanyoe, bang, watée nyan gohlom bèe punyueng. Nyoe jinoe hai peuduek lé cit bèe tungki punyueng. Jak mé-mé Honda peulan-peulan aneuk gohlom na bak plueng Honda 20, sese, sese, sese. Geukheun lé ureueng inong bak geutanyoe, "Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu." Seuôt lakoe likot, "Satu hari." Hai su lakoe keu gata teungku. Seunang teungku. Pajan gohlom na aneuk. Watée ka na aneuk dudoe Honda ka beda. Awai mat pha, dudoe ka mat palang. Mat palang likot teungku hana lé mat pha. Palang likot teungku keunong bajée daster di Kak Ni nyan pih. Geuba plueng Honda 80, hu, di Kak Ni likot muyok-yok, hu, muyok-yok ija, hu. Takheun lé geutanyoe bak keudè, "Peue sakét, Kak Ni, peue sakét, brat that sakét peue lé?" "Sakét, Kak Ni." Geurhem Honda, ui, plup, teujôh Kak Ni ukeue. Geubeudôh Kak Ni geusampoe ju. Iba lé ramé-ramé dang gaga ruba. Beutôi lé lakoe ka jak lom. Lubang ka ka. Lubang bijak. Hanjeuet meunan geutanyoe bang ngon lakoe peurumoh. Hanjeuet peurumoh geutanyoe kon ureueng klo. Peurumoh geutanyoe kon ureueng klo, peugah haba leumbah leumbut. Ladôm teungku lakée meu'ah, ladôm peurumoh ngon lakoe peugah haba lagée peugah haba ngon mandé teungku. Lakoe idéh bak pintoe, bak idéh bak bah rot, idéh bak pintoe, idéh bak bah rot idéh. Peurumoh dalam. Cok Honda. Kheun bak lakoe. Pura kubloe. Geuseuôt lé peurumoh dalam. Sira! Geuseuôt lé lakoe. Laén! Geuseuôt lé lakoe. Bawang! Geuseuôt lé lakoe. Campli! Bloe meudua reubai! Lôn tanyong peurumoh nyoe na klo, bang. Pakon meunan cara peugah haba teungku? Hana adab. Beugöt. Maka geutanyoe beugöt, tamé, aneuk peurumoh geutanyoe nyoe hai jeuet geupeugah bak geutanyoe, bang. Peulom ka na aneuk lhée boh, ka na aneuk limong boh, peurumoh geutanyoe hai jeuet kheun bak geutanyoe, "Bang, neumé lôn pakat pajoh miseue gatok, bang." Han geuteujeut, malée geuh, gobnyan hi karah hi gatok tu. Tapi geutanyoe beuna peurasaan, peurasaan. Beuna peurasaan. Takheun bak peurumoh deuek, "Dek, sôk bajée." "Ho, bang?" "Bak bakso gatok." Seunang ureueng inong luar biasa, bang. Tamé, bang. Tamé teungku. Pakon? Bahagiakan istrimu, rezekimu akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit droeneuh mi, meunyoe peureulée keuluwarga beugöt, syurga anda ada di bawah telapak kaki suami anda, kata Rasul. Kata Rasul, andai kata manusia bisa sujud sesama manusia, sungguh aku telah memerintahkan perempuan untuk sujud kepada suaminya. Mak, andai kata neupeugah lé Nabi manusia jeuet sujud sama-sama manusia, sunggoh neupeugah lé Nabi, ureueng inong lôn yue sujud bak lakoe nyang ban mulia lakoe. Maka droeneuh ureueng inong ngon lakoe beugöt peugah haba bèk meunyék-nyék that. Bèk meunyék-nyék that peugah haba. Beugöt. Watée neupeugah haba droen meunyék-nyék that, sakitnya tu di sini, ya. Sakét that haba meunyék-nyék. Geutanyoe bang leubeh mangat tameurusan ngon Kapolsek daripada ngon ma aneuk miet. Ngon Kapolsek dan pat dua goe seuleusai masalah, ma aneuk miet nyék-nyék teungku. Tapoh alang. Hana tapoh, ilakée poh. Maka droeneuh ureueng inong tapeugah haba ngon lakoe bék meunyék-nyék that. Kiban teungku meunyék-nyék, ladôm lakoe geutanyoe biasa hobi nonton bola. Geuwoe kadang sit poh 3 malam, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Pram, neubuka pintoe droen. "Waalaikumsalam." Neukheun droen, "Ka neuwoe?" Lôn tanyong bang, na meunyék-nyék nyan? Bék yon keu awaknyan. Meuseuôt hana jeuet. Na meunyék-nyék nyan? Ka neuwoe? Padahai sikali teupeu ka tawoe, peue tanyong lakoe ulok awaknyan na. Meuseuti keudeh takheun geutanyoe, ka neuwoe, taseuôt. Ka, peue buta keuh? Kon panyang masalah teungku. Tapi teutap talo, ka neuwoe, taseuôt dia. Ka. Geukheun lom lé peurumoh nyan, gohlom jeuet tamong bang, mantong bak babah pintoe bang. Ka neuwoe, taseuôt dia. Ka. Mangat duek bak keudè, lôn na meunyék-nyék bang. Ci seuôt sigoe, na meunyék-nyék bang. Bék yon kok nyan. Na ngon lom nyan, hana peue taseuôt pakai bli watèe tu. Mangat duek bak keudè, taseuôt lé, mangat bacut. Geuseuôt lé peurumoh nyan, kheun lé peurumoh nyan. Na le lagot malam nyoe. Padahai cit tateupeue lakoe geutanyoe geujak u keudè kan ka meukat ka mutang ié gob. Tapi takheun, na le lagot malam nyoe. Taseuôt lé geutanyoe, hana kuat meukat keudeh. Kuat mutang ié. Ma meunyoe teukeudeh hana meukat, pakai noe hat neuwoe. Nyan meunyoe ka su meunan trét laju. Saboh langkah meunan trét, mai grob tu. Prap trét. Pakai noe hat man neuwoe. Takheun, tanyoe sakai geureutak lé peurumoh kayong aku. Bahkan deupon aku, ikei saai geureutak aku. Dipike ka mangat that lagèe lôn udép teungku. Hana mangat aku. Meubunoe meutai lé parlemen demi tanyong. Pat dakwah malam nyoe abi? Bak dayah. Bak dayah? Ha, ka meunyék-nyék bahasa. Ipeugeunyie ujong tu. Bak dayah? Ka meunyék-nyék bahasa. Lôn tanyong, oh, bak dayah. Droen beugok nyang bak dayah, kok lamé aneuk-aneuk dara nyang deuh bak selingkuh. Kupeugah lôn pané kok selingkuh, soe neuk tueng, peue hana na soe tueng. Nyang beugok nyang selingkuh-selingkuh, meunyoe selingkuh, nyan-nyan kukoh. Kabeh deh ko. Ma meunyoe kai kheun nyan-nyan takoh, ho neuk grob ko. Apa ureueng inong hana jeulaih ko. Pandai beudôh ka talé tanyong ho neuk jak ko. Mai kheun teungku. Mangat dua. Peugah di nyoe. Pané lôn duek ngon si Him. Si Him toh. Beumeutoh ngon nyan. Si Him Bireuen. Pakon neuduek ngon si Him? Pané si Him barô iwoe Malaysia. Peubuet i Malaysia. I meukat. Putra i meukat. Beumeupeue-peue ku. Tapeugah si Him, si Him dan duri si. Pi beumeupeue. Putra i meukat. I meukat bajèe. Soe bajèe? Hai geupike lé ureueng agam, that-that nyang pi poh 3 malam. Bajèe makah. Geubeudôh i peurumoh. Prap geutilak bacut. Meunyoe ka geutilak nyoe ka abéh tu. Peulom yok-yok ukeue bacut na. Ureueng inong sagai dong tak yok-yok nyoe ku. Bèk ma-ma that, ma droeneuh. Nyan meunyoe ka ma droeneuh, ka abéh. Ma ka, ma droeneuh, ma ka, ma droeneuh. Lagèe bui ka. Ka lagèe bui tanyoe ureueng agam keu peurumoh tu. Di peurumoh pih hana keuneuk. Ah! Nyan meunyoe ka, nyan ka abéh nyan. Ah! Bui. Droeneuh lakoe bui. Kah bui. Droeneuh, kah, droeneuh, kah, droeneuh. Aneuk limong boh ku. Aneuk limong boh saboh kama ku. Ma limong jaga. Ban jaga meuiduek tu, prap iduek. Iduek ieu tu, kheun lé abang, "Dek, dek, ma bui." Ikheun lé adek, "Bang, yah bui." Ikheun lé adek, "Droeneuh bang, lôn bang bui." Kah? Lôn adek bui. Sampéng, bui inong. Ibeudôh bang, "Dek, bèk kakaru, bèk kakaru, bèk kakaru, dek, bèk kakaru." Pakon? Na bui tuha sidroe teungeut. Soe bui tuha? Soe bui tuha, bang? Nek teungoh teungeut. Nek, bui tuha, bang, ku. Maka droeneuh ureueng inong, peugah haba, bèk meunyék-nyék. Peugah haba, bèk meunyék-nyék. Dan bèk teuga that teumanyong. Ladôm ureueng inong lakèe meu'ah, ladôm watèe peugah haba, cit kohek geutanyoe tu, model na ureueng peugah haba, model yue kira apa nyoe, nyan cit kohek tu. Na peurumoh model peugah haba, yue kira apa nyoe, barosa. Kira keudroe. Kuain that linto keudeh u Bireuen. Ipeuék moto LHR2. Biasa lôt moto nyan lôt ureuëng 15 droe, nyan ipeulôt 25 droe ka kira keudroe. Nyan ukuran lasab rukok meugupong lam moto ka kira keudroe. Sehingga ka trok keudeh u Bireuen poh 2 ka kira keudroe. Nyang meusapeue talé nyang na cit boh jengkol ngon boh manok ka kira keudroe. Kuhôi Yanti kuyue cok ié saboh glah, hai tem ka kira keudroe. Sehingga trok keunan habéh kobrat seuuem ka kira keudroe. Hi-i geutiek teubiet ka kira keudroe. Sehingga trok rumoh poh 2 sampai poh 4 trok rumoh ka kira keudroe. Aneuk ngunci rumoh bak lakoe ka kira keudroe. Lakoe uroe ka geujak trok telepon hana geuangkat ka kira keudroe. Sampai poh 6 kuduek keu rumoh hana geuwoe-woe lakoe ka kira keudroe. Baru geubuka pintoe, baru trok woe lakoe poh 7 ka kira keudroe. Kira-kira, ék dah kira, ya? Ék dah kira, mak? Maka watée peugah haba bak yue kira bak gob, kira keudroe. Hana jak teumé kira gob. Baroesa, kuain that linto u Bireuen, ku kira keudroe ku. Ipeuék moto, moto LHR2, lôt ureuëng 12 droe, tapi peulamong u dalam 18 droe, ku kira keudroe ku lom. Asab cukôp jai that, ku kira keudroe ku lom. Bék yue kira bak gob, hai jak kira. Maka geutanyoe mak beugöt menjadi keluarga sakinah, mawaddah dan warahmah, insya Allah akan menjadi hubungan nyang göt lam rumoh tangga. Nyang keulhée, mak, meunyoe peureulée geutanyoe tawoe dalam keadaan husnul khatimah, beugöt watée tawoe teungku. Aneuk, didikan aneuk nyoe. Aneuk geutanyoe mi, mi, maté geutanyoe mi. Malam nyoe lôn tanyong, andai kata droeneuh maté malam nyoe, maté neuwoe bak Allah. Ék neujamin, ék neujamin lakoe neuh geutem baca doa? Beurayeuk neumeusu, ék neujamin? Bang, hana. Maté peurumoh galom teuntée geutanyoe bang tameudoa keu peurumoh teuh. Meunan cit geutanyoe bang, meunyoe maté geutanyoe malam nyoe, ék tajamin peurumoh jitem baca doa keu geutanyoe? Ha, galom teuntée bang. Tapi aneuk geutanyoe, maté geutanyoe ibaca doa. Pakon tateupeue? Antarkan mereka ke dayah-dayah. Jok aneuk bak dayah. Maté geutanyoe, jeuet baca Yasin mi. Bék sampai maté geutanyoe mi, han jeuet baca Quran. Nyang na jeuet cit ikli. Ka maté mak lôn. Ka lheueh kupeugah bak mak, han kubi pajoh boh panah geuh nyan, mangen geupajoh jih. Nyan eu ka keumah neuh. Iron mangat keudroe nyan. Kredit Honda lôn bayeue. Geukheun lé nek sampéng alang, aneuk meutuah bék ka klik, neuk hai bék ka klik. Gob han geubi klik, gobnyan nyang geuklik laju. Ka cok Quran ka baca. Neucok ju bak Yasin neulom. Iji bismillah ngon auzubillah mubalek-balek ikheun hai doh baca. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin, eh. Yasin, Yasin, Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Quran itu. Innaka laminal mursalin. Ala siratil mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Geuteu'oh lé nek sampéng, "Amin." Lam Yasin na amin, meunyoe jeuet keubeudôh jeunazah kan geutrom teuh. Maka antarkan mi aneuk geutanyoe ho bak dayah. Sayang mi. Uroe nyoe generasi Islam belum tentu baik-baik saja. Aceh hari ini tidak baik-baik saja. Aceh uroe nyoe hana aman teungku. Aneuk generasi geutanyoe nyang 15 thon, nyang 17 thon hana jeulaih lé teungku. Uroe nyoe game merajalela, judi merajalela. Game merajalela, judi merajalela, mabuk-mabukan merajalela, sabu-sabu merajalela. Bahkan uroe nyoe na keujadian na teumpat-teumpat aneuk geutanyoe ka jikonsumsikan, putra teungku jikonsumsikan, yaitu lem cap kaméng teungku. Lem cap kaméng teungku. Lem cap kaméng jikonsumsikan. Nyang hireuen lôn teungku, kaméng han ék ilem nyan. Tapi aneuk geutanyoe ék hirup lem nyan teungku. Maka meunyoe hana aneuk ileumé agama benteng pertama, jangan harap geutanyoe akan bahagia dunia dan akhirat. Bék sampai geutanyoe sia-sia mi, udeb geutanyoe sia-sia. Tawoe bak Allah. Maka neupeugah lé Nabi lhée boh. Nyang peurtama, beuna ilmu agama. Nyang keudua, beuna seudeukah jariah. Nyang keulhée, beuna waladun shalihun yad'u lah lil maghfirah. Beuna aneuk nyang soleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Beuna sayang, beucinta. Dayah-dayah na i gampông geutanyoe, antarkan aneuk geutanyoe. Supaya pakon? Generasi Islam akan baik dan generasi Islam akan baik-baik saja dikala di kalangan geutanyoe cinta terhadap ulama, sayang teuh geutanyoe. Maka dengan momentum taperingati Maulid Nabi, geutanyoe nyang muda-muda, na majlis taklim inoe teumpat geutanyoe, na dayah, na beuet, hadirkan diri. Meunan cit droeneuh mak, na pengajian, na majlis taklim, hadirkan, insya Allah akan menjadi gampông geutanyoe baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, insya Allah. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tanpa terasa, jeuem ka 11.30 lewat 10 minit. Lôn peugah haba ka 2 jeuem, bak lôn peugah haba mungkin na teupeh perasaan, na menyinggung perasaan, bak lôn peugah haba na teupeh, mungkin gasa bak lôn peugah haba. Jaroe 10 di ateueh ulée mi, lôn tuan lakée meuáh karena lôn manusia biasa, tak luput daripada dosa dan kesalahan. Nyang gét-gét datang daripada Allah Subhanahu wa Taala, nyang brok memang lôn, kesalahan lôn sendiri dengan lisan lôn tuan, lôn tuan lakée meuáh bak ureuëng droen mandum mi. Ka na peumeuáh? Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Taala, jinoe sama-sama geutanyoe tabeuet jaroe, tameudoa, tameulakée bak Allah, acara geutanyoe nibak malam nyoe beu geuridhai oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan nyang hanjeuet-hanjeuet keunong doa ka jeuet nak woe.